العالمين. Nandi ɓaawo haala man ɗo, haa men ɗo, haa ɗo, waato ɗum ɗon lolli masin. Ni waato ni ɓanndu goɗɗo maayɗo ɗo, ɗum ɗon lolli masin, waato waɗana mo birikje, waɗa waato ɓotitina ɗum, wadda karooji waata, waɗa innde man ɗo, innde ɗo, haa men ɗo ɗum ɗon lolli. Amma to en lori en laari en, haa en hawti en jooɗo en pat, waato ɓurna pat woyla on en ummi en wari haa ɗo. Yo kanjum waato min ka yaake feere, mi laarira non ɗo sey mi waɗira hujja. Yo ko woni non ɗo waato laara bana Gawndere, haa men en jooɗo, woɓɓe ɗon Gawndere en, woɓɓe ɗon Garwa, woɓɓe ɗon Marwa. Yo ɓurɗum ko mi ɓuri anndugo Gawndere. Yo haa gida mutuwa Gawndere, haa babal gabriije Gawndere, walaa ɓe mahi. Walaa haa ɓe mahi, waato ɓe mahay haa ɗo. Ɗo ɗo, waato he'ani en enen yimɓe, waato ɓiɓɓe Aadama juulɓe muumini'en, he'ani en ngam en doggitiran ɓe. Waato to ɗum diina on ɓii Aadama yehi, waato en ɗo anndi, waato diina haa ka wonata, haa ka ɓurata wongo kam, haa anndal ɓuri wongo. Anndal bo waato en anndi, waato anndal haa men ma hen wakkere men ɓuran hen men ɗo. Haa ɗo ka en ɗo haɓda, amma haa ɗo, haa to kam moodiɓɓe sunna, jumpa en irin ba en mbiyata ɗo, kamɓe on hebbini haa ɗo. Gawndere man ɗum kamɓe, Garwa ɗum kamɓe, Marwa ɗum kamɓe. Yo, mi ɗo tamma bo kabriije kam bana woni haa Gawndere ɗo, haa Garwa bo nonnon may woniri, haa Marwa bo mi ɗo tamma nonnon wonirta, ngam mi anndaa Garwa be Marwa, mi anndanaa kabriije maɓɓe. Amma Gawndere mi anndi, mi ɗon numa bo nde en pat en gootuɓe ɗo, hetton kam, ɗum anndal on huwata. Haa men ɗo ɗum anndal on huwata. Kanjum waɗi yaake feere, en waɗan mahallu shahidi may ɗo, sey en waɗira be maajum. Ba yaake feere min kam, mi ɗo waɗira mahallu shahidi be Saudiya. Yaake feere haa kuuje feere mi wiya Saudiya ndaa ɗo waɗa kaza. Kamɓe on darangal diina. Makka be Madina ɗo, to ɓe waɗi huunde haa Islaama, totton on darangal diina ɗo, kamɓe ɗo, kamɓe on, kamɓe may sam. Kamɓe leddi ndi kay non Allah suɓi haa nder lesɗe duniya pat, Allah suɓi Makka, suɓi Madina. To yimɓe Madina waɗi huunde walla yimɓe Makka waɗi huunde ɗo, ɗum diina. Waato ɗo ɗo yaake feere goɗɗo miiliran her ɗo. Kanjum waɗi ɗo bo mi miiliri her ɗo, ngam waato en fu en ɗo anndi. To yimɓe Garwa ɗon ɗo ma ɓe anndi fakat, haa Garwa ɗo no en kabriije maɓɓe ɓe ɗo huutinira, ɓe ɗo ma waɗa karo, waɗa dimintina. Ɓe anndi waato yimɓe Marwa bo to ɗon ɗo ɗo anndi. Yo haa meeɗen may bo babal diina on. Haa men ɗo en ɗo mari waato yimɓe laamu Islaama, tuutawal diina on, en mari en pat haa men haa ton kam. Waato wuro wooto ngo en jooni pat ɗo mari tuutawal diina, ɓe ɗo hiitoro Islaama. Yo ɗo ɗo man ɗo kanjum en doggitirta yaake feere her ton, ɗo man bo en waɗira mahallu shahid, ngam waato en tinana ɗum, en daaya yahuma ko laata wa yimɓe ɗo waɗa ɗum. Yimɓe ɗo waɗa ɗum, ɗum julɓe yo, en kam en anndaa ɗum, en anndaa ɗum yaake feere ɗon, waato yimɓe julɓe muumini'en ɗo, waato ɗo laara tana julɓe ko waɗata, sey waato hoosa irin maajum waɗa ɗon nder men ɗon banni man. Tana julɓe waɗi kaza ɗo, julɓe wi'a tema bana non ɓuran, sey hoosa waɗa. Yo julɓe ko Islaama mum waɗani ɗum huunde pat walaa ko lutti. Walaa ko lutti. Waato ni Allah wi walaa ko lutti haa deftere, ko ɗume o wangini ɗum. Yo ɗo ɗo waato ɗum finango ɗum, ɓii Aadama finana ɗum laara. Yo en woli kadi haala, en wolino haala juulugo, ɗum juulugo mayɗo, waato ɗum kabriije, o waɗi haa en woli haala juulugo mayɗo keenya. Yo haa en dasi en dilli waato deydey ko en wi'ata dow sharha men keenya pat en wi ko laarani waato ɓii Aadama diga to o maayi, haa waato yimɓe waato yehi uwi mo warti ɗum sala. Nde en wino kalimawal man ɗo ɗum sala, waato annabiijo wi'anno sallu, waato sallu ala sahibikum ɗo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wolwi ɗum, o wi ɗum ɗum julde. Yo to ɗum julde bo, nden kay en layan fahin seeɗa, ngam ɗum nokkuure waaju on en woni. Nde nokkuure waaju ɗo en layan fahin seeɗa, en warta haa julde bo. Julde nde en woni waato ɗum kayre on, waato kayre man sam, kayre on woni daŋraŋgal Islaama ɗiɗaɓal, haa waato daŋraŋge jowi. Nden waato moodiɓɓe sunna rahimahumullah ɓe fuu ɓe fotti, ɓaawo kalimatu shahada bo julde nde ɓuri tilmaago dow luttuɗi tati, waato dow luttuɗi tati ɗum woni o daŋraŋge Islaama luttuɗe. Ɗum woni waato zakka, ɗum woni waato suumay, ɗum woni waato hijju. Yo ɗo on daŋraŋge Islaama jowi. Julde nde ɓii Aadama to waɗi juulan ɗo, o taskita waato o laata o seniiɗo. Senuyeeji kam no ɗaɓɓitin mo fuu, to ɗum ngiiwam ma laata o yiiwi ma. Yo to ɗum waato nannga kam ma wona o nanngi. Nden waato kanko ɗo, wakkati bo nasti yaake ɓii Aadama juulata ɗo sey to wakkati nasti. Wakkati maako bo o anndi nasti. Nden waato kanko ɗo o ɗo ɓorni bo, Jawmiraawo ɗo hokki mo deydey ko o suuroro al'awra maako, o ɗo ɓorni ko suurata mo al'awra. Yo ɗo bo ɓiɓɓe Aadama waato ɗum woni enen en finana ɗum, taata goɗɗo wara waato ɗo juula nden al'awra mum ɗo wangi, ɗo ka ɗum welaay, ɗum wooɗaay haa shari'a Islaama. Ngam waato sarɗiwol man ɗo, haa julde shurutu sihhati salati kam satrul awra. Al'awra ɓii Aadama sey suuɗa, sey o maɓɓa al'awra maako ɗo, nden waato o juula julde maako nde sahano mo. Yo, en anndi shurutu sala, shurutul wujubi, be suruɗu, wato suruɗu siha. Ɗiɗo ɗi ɗon diga haa defte meeɗen, diga haa Lahlari, Asmawi en ɗo, ɓurna meeɗen fu en ɗon janngi Lahlari be Asmawi. Ko moye wato yahu ma ko laara, lorana ɗum laara, walla bo ɗo dursi ɗum, anndi ko ɓe wi'ata ɗo, o dursiɗo ɗum haa Qawaidi Salati, Lahlari mum, Asmawi mum. Yo ɗo wato ni ɓii Adama waɗata, wato o laata o ɗo seni, o laata wato o ɗo tiiti fuunaange, wakkati bo nasti nden wato yaake o juulata. Yo irin ɗiɗo wato ɗum sharɗiiji on haa ɓii Adama juuloowo. Nden wato to o dari o juulan ɗo na o darnan, walla bo ɓe darnana mo. To ɓe darnana mo ɗo, wato ɗum o ɗon haa juulurde. Ɗo kam wato ladan darnan he'ani wato luttuɓe. Ɓe wi'no to a nani goɗɗo wato o ɗo darna man, a wi'a ba o wi'ata, walla o ɗo seedina, a wi'a ba o wi'ata. Yo, ɓii Adama to o haɓɓiran ɗo, o ɓaŋtan juuɗe maako ɗiɗi. O haɓɓira o harminorgo. O harmini ko luuti juulde ɗo pat, walaa ko suklata mo feere sey juulde maako ɗo tan. Kanjum on wato ni on wato boɗɗum haa juuloowo. To o haɓɓiri ɗo, ko luuti juulde pat, o suklantaako ɗum. Ɗo on haɓɓiraaɗo harminorgo. Ɓii Adama jannga deydey ko laarani ɗum diido, diido kam ɗum farilla haa juulde, o jannga diido maako. Nden o yewa ko o yewata, to ɗum suura on, to aaya. To o wari ruknaago ɗo yaake nden, wato en ɗon yiɗi wiigo siftinirgo deerɗiraaɓe kuuje seɗɗa seɗɗa haa juulde, wato siftinirgo seɗɗa seɗɗa. En wi'no to o haɓɓiri haɓɓiraago harminorgo kam, juuɗe maako ɗo o yoftan ɗe na o nanngan ɓernde, ɗo no o waɗi pat juulde maako saahoto. To ɓii Adama o haɓɓiri, o yofti juuɗe maako, o juuli, juulde maako nde saahi. To o haɓɓiri, o nanngi ɓernde, o juuli, juulde maako nde saahi. Amma ko ɓuri lollaago haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, deydey ko hadiiseeji pilli, sahaabo'en waɗan 16, annabiijo nanngan ɓernde. O nanngan to o haɓɓiri ɗo, o yofti juuɗe maako, Allahu Akbar, o hoosa ɗe, o nannga haa juuɗe, haa dow ɓernde maako, nyaamo wona dow nano. Wato ɗo on ɓuri lollaago haa juulugo, wato ɗo on ɓuri lollaago. Yo ɗon man to ɓii Adama waɗi banni yaake to o yahan ruku'eere, ɗo man ɗo o ɓaŋtan juuɗe maako. O ɓaŋtan juuɗe maako fahinta nden o wi'a Allahu Akbar, o dilla haa ruku'eere. O waɗa subhana rabbiyal azim marra tati. O ɓaŋti sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu. Yaake man ɓii Adama ɓaŋtan juuɗe. Rabbana wa lakal hamdu. To o waawi o wi'a hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Kono to o yiɗi o lorna juuɗe maako haa ɗe wonno. To o yiɗi o yofti juuɗe maako, o yaha o sujida. To o yahi o sujidi, o waɗi subhana rabbiyal a'la maako tati. To o lorti o jooɗi ɗon, wato do'aare ɗon, Nulaaɗo Allah janngini en sallallahu alayhi wa sallam, nde woonde, nde welnde, yo en yeebataako nde. Rabbi ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Yo ɗo ɗum boɗɗum ɓii Adama to o jooɗi, to o wi'a non, ɗo o jooɗi boɗɗum. Nden o lora o sujida ɗiɗaɓre. To o sujidi ɗiɗaɓre maako, to o hafti o ummi o daridi, yaake nden o ɓaŋtan juuɗe na o ɓaŋtata? Hadiiseeji ko ɓuri fottaago o ɓaŋtata. Ɗon man ɗo wato en ɗo ɓaŋta, nde en ɗo ɓaŋta ɗo kam jonta en yaadi haa irin man ko en haɓata findingo. To goɗɗo sujidi sujdeere o hafti o ummi, Allahu Akbar, o daridi, darnde maako ɗiɗaɓre o ɓaŋtata junngo. Yaake nden ɗo o ɓaŋtata junngo. Yo, yaake o ɓaŋtata junngo kam, sey to o lori o suji, o jooɗi, o juuli ɗiɗaɓre, o jooɗi, maana darɗe maako ɗiɗi, o jooɗi, o waɗi attahiyatu, o hafti, o ummi, to o haɓɓiran yaake nden, ko o umman sey haɓɓiraago, ko o umman o darida o haɓɓira, yaake man juuɗe maako ɓaŋta. Ɗo on ko Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, wato sahaaboojo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kanko ɗo ni on o filli haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi o filli Nulaaɗo Allah ɗo ɓaŋta juuɗe haa juulugo haa yaake tati. Haɓɓiraango harminorgo anndaaɗo. Kanjum ka ɗum anndaa, kanjum waɗi o wi haa yaake tati. Haa yaake ruku'eere, yaake ɓaŋtugo sami Allahu liman hamidahu, be ɓaawo darɗe ɗiɗi to o waɗi attahiyatu, to o ummi man ko o ɓaŋta. Ɗo bo ɗo on ɓuri lollaago. Yo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o solni en, ɓii Aadama to o timmini attahiyatu maako ɗo, o jannga do'aare wonde fay. Nde ɗo bano wi on ɗon nde welnde fakat, ɓii Aadama to nani maana maare, to o sujidi woore, o lorti o jooɗi ɗo, o jannga do'aare man nde welnde. Rabbi jawmam, ighfir li yaafam, warhamni hinnam, wa aafini yamɗinam, wahdini hanndam, warzuqni rizqam. Ɗo on kalimaaji ɗi o wi'ata, nden wato o sujida ɗiɗaɓre. To attahiyatu maako timmi, o silminan bo, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama, wa min azabi al-qabri, wa min fitnati al-mahya wal mamati, wa min fitnati al-masihi dajjal. Law ɓii Aadama silmina, Annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi, Gooto mooɗon fuu to janngi attahiyaatu silmina ɗo, o moɗto kuuje ɗe nayi ɗo ɗum masiibooji. Ɗum masiibooji, ɗum halakuye, ɗum ƴanngal e Allah. O moɗta yiite jahannama. Ɗo ko en moltata waato jemma e nyalawma, waato jemma fajiri e kiikiiɗe, en ɗon moltoro Jawmiraawo, sey o moɗta ko ɗo ɗum ɗume? En ɗon ɗaɓɓita Jawmiraawo reena en. Jawmiraawo reena en be yiite jahannama, hisna en, Jawmiraawo hisna en ɗum kanjum. Yo nonnon waato, to amin o hisina ɗum haa yango maaji. Nden nonnon fitina ngeendam, waato be fitina maayde. Ɗo ɗo pat waato ɗon tora Jawmiraawo reena mo. Nonnon Dajjal, waato ni, waato ɗum kuuje nayi. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabr. Fitina ɗon haa kabriire bo. Waato en yiino siya en wolwino haala fitina ɗon haa kabriire. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o yaari o waato kabriije yimɓe ɗiɗo. O wi'ata sahaaba'en, ndaa yimɓe ɗo ɗiɗo ɗo, ɓe ɗon yangite haa kabriije maɓɓe. Amma naa huunde saɗɗum bo, naa huunde saɗɗum, waato ɗum ɓe suklanaay ka tan, naa ɗum huunde feere. Oo ɗo ma, to o soofi ɗo soofe maako ta'i ta'ay ni, kanko kam o ɗon loota umma dilla tan. Soofe ta'i ta'ay ni, o loota, waato kanko umma o dilla, o yaha o nanga o juula. Ɗo ɗo soofe maako ta'ay, waato holli senuye maako, waato ngakki timmidaay. Oo bo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, oo bo ɗon yaara baadi, o ɗon waadinira yimɓe. Naa hoosugo innde goɗɗo yaara goɗɗo dow goɗɗum on woni baadi, o hoosa innde maako o yaara haa o yaara haa o wayne ɗo, ngam o luurindira ɓe, waato ɓe faalootirta, ɓe kofnootirta, waato ɓe enɗootirta, waato o ta'a hakkunde ɓiɓɓe Aadama e juulɓe. Yo on man ɗo bo kanko bo Annabiijo wi o ɗon yangite her kabriire maako. Yo ɗo ɓii Aadama juulɗo muuminiijo to nani Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on umri huunde, haɓana waɗgo nde. Ngam Annabiijo wi, waato to mi umri mon, waato to mi haɗi on huunde kam daaye nde. To mi umri mon huunde on bo waɗde fodde no on waawi. To mi umri mon waɗde fodde baawɗe mooɗon. Yo Annabiijo waato sallallahu alayhi wa sallam, o wi ɓe ɗo ndaa ɓe ɗon yangite man banni. Yo ɓii Aadama haɓda juulɗo muuminiijo, en ngiɗi haa en wangina, waato en wallotira, waato nokkuuje kaza, ɗo ni wonirta, ni kaza wonirta, ngam ɓiɓɓe Aadama muumini'en. Jawmiraawo Ceniiɗo wi, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Waato siftinir ɓiɓɓe Aadama, ngam waajugo siftinira man ɗo ɗum nafan ɓiɓɓe Aadama juulɓe. Yo to woodi haa goɗɗo ɗon waɗa khata ni, a findinan mo haa dow maajum, ngam waato to a findini mo ɗo, nafan mo, nafa luttuɗum deerɗiraaɓe, heɓa waato hisa waɗugo khata haa nokkuure man. Yo ɗo haa ɗon ko laarani juulde nonnon bo. Yo yawma salata be waato nyalɗe garooje, en laara waato huunde feere, en laara huunde feere, en waɗa mawdu'en, en yerɓa dow maajum ngam nyalɗe suumay, waato kanjum jo'ini en haa ɗo. En wi waato haa nyalawmaaje suumay ɗo, ndikka en heɓa waajuuji haa nyalawmaaje suumay. Waajuuji man bo en suɓi waato ɗum wona Alqur'aaniire Allah, ɓii Aadama wolwa waato dow Alqur'aaniire Allah jippiinde dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ɗon wara haa maako haa Ramadan ɗo ɓura ko waranno mo haa maako haa lebbi luttuɗi. Warda be Alqur'aaniire Allah. Yo janna mo o yottinana ɗum sahaaba'en radiyallahu anhum ajma'in. Ɗum woni o deftere meeɗen Alqur'aaniire Allah, kanjum en jogi waato en ɗon haɓda wallotira dow maare. Ni waato Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi haala qissa Annabi Nuhu alayhi salam. Yo Annabi Nuhu alayhi salam ɗum jooɗiiɗo waato neeɓɗo. Kanjum waato o jooɗi o faɓɓi her duniyaaru, nden waato yimɓe maako waato ɗuuɗɓe tokkay mo. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Jawmiraawo yecca mo waato qissaaji banni ɗo, ngam muyitina mo. An kam a duuɓi seɗɗa on waato a jooɗata haa duniyaaru. O ka ndaa no o jooɗi. Taata waato ɗum metta ma ngam yimɓe tokkay ma jur. Waato ndaa oo ɗo ko o jooɗi duuɓi ɗo pat, ndaa ko tokki mo ma ɓuray kaza en ɗo tan. An ka taa suna be maajum. Duuɓi ɗi o jooɗi ɗo pat, nden duuɓi ma an ka a heɓataa ɗi. Waato taa suna, waato a heɓan tokkal ma an bo deydey ma ni. Taata sunora ɗum. Nonnon Annabi Ibrahima, waato kayum bo Abul Anbiya, baaba annabo'en Allah. Kayum may bo haɓdi banni ma. Yo Jawmiraawo Ceniiɗo wi'ata haa ɗo, walaqad arsalna. Jawmiraawo wi, walaqad arsalna, wallahi haqiiqa min nuli Nuuhan, Annabi Nuhu, ila qawmihi, yimɓe maako, fa labisa, o jooɗake, fihim, nder maɓɓe, alfa sanatin, duuɓi waato 1000, illa 50 aman, sey waato aamuuji 50. Waato sey waato duuɓi 50 on, waato o jooɗi duuɓi 1000 ko luuti 50. Fa akhadhahumu tuufaan, nden ilam tuufaana hoosi yimɓe maako go, wa hum, alhaali maɓɓe, zalimuuna, ɓe toonyiiɓe on. Naa Jawmiraawo nanngi ɓe, jippini waato ndiyam ɗam dow maɓɓe banni dow ɓe toonyay. Naa, alhaali maɓɓe ɓe toonyiiɓe on, Jawmiraawo waato nanngori ɓe ɓe toonyannde maɓɓe. Fa anjaynaahu, Jawmiraawo wi min hisni mo, wa ashaaba safinati, be yimɓe koombowal wondunooɓe be maako. Wa ja'alnaaha, Jawmiraawo wi min waɗi haadisa waato ilam tuufaana ɗo aayatan, ɗum waato aaya, lil aalamiina, her tageefooji tagle, ngam heɓa yimɓe taskitoro be aaya man. Walla bo wa ja'alnaaha, min waɗi koombowal ngal aayatan, ngam taskitanaago, lil aalamiina, her taskitotooɓe. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo wi, lamma zakara ta'ala, wakkati Jawmiraawo inni, ma kana yulaqihi rasuluhu, ko nulaaɗo maako laati ɗo fotta be muuɗum, wal mu'minuna, be mu'mini'en fof, min mushriki, ko e heeferɓe Qurayshin, Qurayshinko'en. Zakara, Jawmiraawo inni, ta'ala, ɓaŋgiiɗo, Nuhan, annabi Nuhu, wa Ibrahima, be annabi Ibrahima alayhi salam. Ni o wi haa ɗo ni ɗo, ɗum maajum fo tasliyatan, waato ngam muyiɗinki nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ni waato, wa laqad arsalna Nuhan ila qawmihi, wa qawmu Nuhin, waato yimɓe annabi Nuhu, yawma idin, nyalawmaare nden, humul bashariya, kamɓe waato ɓiɓɓe Adama woniiɓe yaake man jama'a, ko woni bashar woni dow lesdi pat, waato ɗum yimɓe annabi Nuhu alayhi salam. Iz, ngam, lam yakun, laataaki, gayruhum, yaake man walaa tanaa maɓɓe haa dow lesdi. Ni o wi, falabisa fihim, Jawmiraawo wi o jooɗi her maɓɓe, ay makasa, o jooɗi, yad'uhum, o ɗon noddoro ɓe, ila ibadatillahi, rewki Allah ta'ala ɓaŋgiiɗo, wa tawhidi, e wooɗinki Allah, wa tarki, accuki, al asnami, labbi, al khamsa, labbi joyi ɗo, waato wiiɓe ɓe acca ɗi. Kanjum on waato allati ɗin kanat lahum, laatani ɓe, wa hiya, waato Waddun ɗum Waddu, wa Suwa, wa Yagusa, wa Ya'uqa, wa Nasra, wa Naswa, ɗo ɗo on labbi man ɗi joyi ɗo. O wi wa kana, laatake, haula'il khamsa, labbi joyi ɗo, rijalan, ɗum worɓe, salihina, worɓe ko laaɓɓe. Ni waato yimɓe Allah laaɓɓe on kamɓe man, ma matu, wakkati ɓe maayi, banaw, ɓe mahi, ala quburihim, dow qabriije maɓɓe. Wa zayyana lahum shaytan, wa wada'u, ɓe waɗi, wa wada'u lahum, ɓe waɗani ɓe tamasila, timsaluuji, timsaluuji, waato ɓe mahi suuraaji maɓɓe ni, nden ɓe jo'ini haa dow qabriire fu. Waato bi hujjati, be hujja, annaha, no suuraaji, tuzakkiruhum, ɗo siftinira ɓe, billahi, Allah, wa yarghabu, ɓe solana, fi ta'ati, e ɗowtanaaki Allah, wal amali, e kuugal, as-salihi, laaɓngal. Summa zayyana lahum shaytan, hooti shaytan fawnani ɓe ibadatahum, rewki maɓɓe. Waato fa abaduhum, ɓe rewi labbi go. Fa ba'atha Allahu, Jawmiraawo nuli, ta'ala, ilayhim, her maɓɓe, Nuhan, annabi Nuhu, bi'eteeɗo Abdul Ghaffar. Ay rasulan, o nulaaɗo, fa da'ahum, o noddi ɓe ila ibadatillahi, he rewki Allah, o noddori ɓiɓɓe Adama he rewki Jawmiraawo seniiɗo, goodinɗo waato goodanɗo, goodaaɗum fof, goodinɗo goodaaɗum, bi maana tagiiɗo tagɗe ƴoŋtini daga to soynde, wa tarki, accuki, ibadati, rewki, haula'i, waato labbi ɗi joyi go. O wi falabisa, annabi Nuhu jooɗake, fihim, her maɓɓe, alfa sanatin, duuɓi waato 1000, illa 50 ama, waato sey waato hitaande 50. Yad'uhum, o ɗon nodda ɓe, falam yastajibu lahu, ɓe jaabaaki mo. Ni Jawmiraawo juttini ngurdam maako, o jooɗi her maɓɓe, waato duuɓi ɗuɗɗi ɗi pat o heɓaay waato tokkal, waato yimɓe seeɗa tan tokki mo. O wi haa ɗo ni fillama hadiisol, waato rawa Anas radiyallahu anhu, Anas filli e hadiisol, annin nabi, ko jaɓi haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, annahu, kanko qala, o wi awwalu nabiyyin ursila, waato annabi Nuhu ɗo, awwalu nabiyyin, ɗum aran annaboojo Allah ursila nulaaɗo, diga annabi Adama, waato haa ɗum yotti annabi Nuhu kay, ɗum waato Jawmiraawo nuli ɗum, Jawmiraawo nuli annabi Nuhu he waato jeyaaɓe muuɗum, kanko on aran annaboojo Allah nulaaɗo, kanjum waato ɓe wi'ata mo Abul Bashari Thani, o baaba waato bashar ɗiɗaɓo, ɓiɓɓe Adama, o baaba ɓiɓɓe Adama, baabiraawo ɗiɗaɓo. Ɓaawo waato Jawmiraawo halki ɓiɓɓe Adama fuu her jamanu maako, sey ko wonno her koommbowal maako, ko lutti kanko ɗo waato Abul Bashari Thani, ni ulama'u en wi'ata. O wi wakhtulifa, luuraama, fi sinni umri, haa ngurdam maako, haa waato duuɓi ɗi o mari. Fa ruwiya, fillama an Anas, ko jaɓa her Anas, anna nabiyya, andu annabi sallallahu alayhi wa sallam qala, wi'ata, lamma ba'atha Allah, wakkati Jawmiraawo nuli Nuhan, annabi Nuhu, ila qawmihi, her yimɓe maako, wa ba'athahu, o nuli mo, wa huwa ibnu li 250 sana, o ɗon mari waato duuɓi 250. Falabisa, o jooɗi, fi qawmihi, her yimɓe maako, alfa sanatin, duuɓi 1000, illa 50 ama, sey duuɓi 50. Wa baqiya, o jooɗi fahinta, ba'da tufan, ɓaawo ilam tufan, 50, waato duuɓi 50, wa 200 sana, e duuɓi 200, bi maana duuɓi 250. Falamma atahu malakul mawti, wakkati waato ɓii Adama, Jawmiraawo seniiɗo waɗi waato ɓii Adama her duniya ɗum duumataako. Kanjum waato moodibbo wi'an en, wala ishta alfan thumma alfayni ba'dahu, wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Ko ɓii Adama jooɗi duuɓi 1000, nduuɓu waato ko watta 1000 ko 2000, waato on seko walaa nyalawmaare wonnde kam o soƴƴitan her Jawmiraawo seniiɗo, o hootan her qabriire maako. Annabi Nuhu ko o jooɗi waato duuɓi ɗi pat, malakul mawti warani mo kadi. O wi, falamma atahu malakul mawti, wakkati malakul mawti warani mo, waato o yonki, qala, on ko wi'ata mo, ya Nuh, ya akbar al anbiya, ya ɓurɗo mawnugo annabo'en Allah, wa ya tawil al umri, ya juuta ngurdam jo, wa ya mujaba da'wati, ya jaaba do'aajo, ko doy fu Allah no jaabana mo annaboojo Allah nulaaɗo. O wi'ata, kayfa ra'ayta dunya?" Maŋgtooje ɗo o maŋgti mo ɗo pat, wato o ƴama mo on. Ni on wato malakul mawti nde warani annabi Nuhu alayhi salam, wari maŋgti mo, wato maŋgti mo, maŋgti mo maŋgtooje ɗe, nden haa ƴama mo, ƴami mo, wi mo, "Kayfa ra'ayta dunya?" No a yi'i duniya ɗo? Ngam wato balɗe ma juuti, wato no a laari duniyaaru ɗo? Ni wato annaboojo Allah, nulaaɗo Allah, aran annaboojo nulaaɗo, o jaaboto wato malaa'ikaajo. O wi, faqad qala, o wiyata, "Mislu rajulin buniya lahu baytun lahu babani fa dakhala min wahidin wa kharaja min al-akhar." O wi wato ni on o yi'i duniyaaru, o yi'i duniyaaru kam ba ɓii Aadama wato nyiɓɗo saare muuɗum, nden o waɗani saare maako man dammuɗe ɗiɗi. O nastiri wato dammugal ngal ɗo, o wurtiri dammugal ngal ɗo, o dilli. Ni on wato o yi'i duniyaaru be duuɓi maako ko o jooɗi haa duniyaaru ɗuɗɗum ɗo fuu. O wi wato ni on o yi'i ɓii Aadama ban ɓii Aadama nyiɓɗo saare muuɗum, nden o waɗani saare man dammuɗe ɗiɗi, o nastiri dammugal gootal, o wurtiri ngala. Ni wato kanjum ni annabi Nuhu alayhi salam, ni o jaabi malakul mawti. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nde o ƴamaano kanko ko haala duniya, no wato kanko be duniyaaru no o laari, o wi wato duniya ɗo, o laari ɗum ban ɓii Aadama, wato yahoowo jahaangal, o wari haa les leggal, wato o rippi dowle maako, o jooɗi, o siwti, o ummi o saali. Ni on tan wato duniyaaru, ɓii Aadama wari her ɗo haa o saala, o ummi wato haa ummi maako, o wari haa ɗo, nden wato haa ɗo bo o wari na o jooɗo, o wari wato o saala ɗo ɗo dilla, wato haa babal tabitirde kam, sey haa laakira. Haa laakira ɓii Aadama tabitoto o jooɗa haa foroy, amma na her duniyaaru. Kanjum wato annaboojo Allah, nulaaɗo Allah, arandeejo her nulaaɓe, kanjum wato o jaabi her ɗo. O wi haa ɗon ya udul ani sana ila ɗa, haa ɗo wato Arab en woodi ko ɓe wiyata kamɓe, ɓe wiya sana, be am ɗo wato woodi ko ɓe senndindirta ɗum. Sana ɗo wato ɓe wiya wato hitaande, hitaande wato marnde wato saɗirma, ɓe wiya ɗum sana. To am ko wato hitaande marnde wato seeto, wato ɗum ɗo seeti huunde fuu ɗo hoyi, ɗo ko ɓe wi'ira ɗum amu, yo ɗo wato istilah haa maɓɓe. O wi haa ɗo Jawmiraawo seniiɗo wiyata, Jawmiraawo seniiɗo wi haa ɗo ni, falabisa, o jooɗake, fihim, her maɓɓe, alfa sanatin, wato duuɓi 1000, illa 50 ama, yad'uhum, o ɗon noddoro ɓe, o ɗon noddo ɓe, wato o ɗon noddoro ɓe ila ibadatillahi, her rewki Allah, falam yastajibu lahu, ɓe jaabaaki mo, ɓe jaɓanaay mo her maajum. Wa da'a rabbahu, wato anni maghlubun fantasir. O tori Jawmiraawo seniiɗo, o yetti Allah, o yetti Jawmiraawo seniiɗo, o wi fa da'a rabbahu, o noddi Jawmiiko, o wiyata anni no mi maghlubun, Allah mi jaalaaɗo, fantasir, wallam, Allah yimɓe ɓe, ɓe jaalake yam, ɓe sali wato nuɗɗingo yam, nulal ngal a hokki yam mi yottinani ɓe, wato ɓe rewa Jawmiraawo an tan deweteeɗo, ɓe sali, nulal ngal mi waddi ɓe sali jaɓango yam, ɓe nuɗɗina nyalawmaare darngal ɗo bo ɓe sali ɗum. Kanjum asliiji imanaaku tati, asliiji islaamaaku tati, ɗo usulu din, usulu diini, asliiji diina ɗi ɗo tati, ɗum woni wootiɗinki Allah rewa mo, ɗum woni wato jaɓgo nulal nulaaɗo Allah, ɗum woni wato nuɗɗingo nyalawmaare darngal, ɗum miɗinte darni yeeso Jawmiraawo seniiɗo, ngam hortude her kuuɗe muuɗum, wato ɓe sali ɗum jaɓgo. Ni wato o wiyata haa ɗo, fastajaba Allahu lahu, Jawmiraawo jaabanake mo du'a maako, ɗum annaboojo Allah nulaaɗo. Ni wato annaboojo Allah nulaaɗo ko o do'i fuu Jawmiraawo jaabanto mo. Ni wato Jawmiraawo seniiɗo waɗi annabo'en Allah nulaaɓe, to tori Jawmiraawo jaabanan ɗum. En yi'ino wato annabi Zakariya, en yi'i wato o tori ɓinngel, nden wato nde o tori ɗo, o tori wato nden o yetti wato yaake maako no woni. Yo ɓii Aadama haani to o toran Jawmiraawo seniiɗo, wato o siftora tampere maako ɗo, holla ɗum yeeso Jawmiraawo seniiɗo, ngam o ɗo tora ɗum, nde o ɗo tora ɗum kay on toreteeɗo, kanko bo ɓii Aadama, kanko ɗo faqirun ila Allah, o ɗo mari haaje her Jawmiraawo seniiɗo, o holla tampere maako yeeso Jawmiraawo seniiɗo, nden o tora ɗum. Ɓii Aadama to toran Jawmiraawo seniiɗo, o waɗa istigfar, wato o ɗaɓɓita yaafaneeki aybeeji maako, o waɗa salaatu dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi to goɗɗo waɗi salaatu dow muuɗum, marra gootel Allah ɗo waɗana ɗum 10, o waɗa salaatu dow Nulaaɗo Allah, nden o wadda tampere maako, o holla yeeso Jawmiraawo seniiɗo o tampuɗo, ndaa bo ko o mari haaje, nden wato o holli tampere maako, o wadda haaje maako, o yetta Jawmiraawo seniiɗo, o timmina tornde maako, ɗum woni o du'a maako. Ni ɓii Aadama du'oto, wato kanjum haa ɗo ni annaboojo Allah, Jawmiraawo jaabanake ɗum du'a muuɗum, o wi haa ɗo, fastajaba Allahu lahu, Jawmiraawo jaabanake mo du'a maako, fa anjahu, hisni mo, wa ashaba safinati, be yimɓe wonnooɓe haa koombuwal maako, wa humul mu'minun, kamɓe on mu'minin Allah. Ay, waato bi maana nuɗɗiniiɓe birniiɗi fuu, mu'mini'en ɗo bi maana nuɗɗiniiɓe Jawmiraawo seniiɗo, nuɗɗiniiɓe waato birniiɗi fuu fuu muuɗum. O wi wa halaka wa fi tufan, wa halaka halki fi tufan, haa ilam tufan go, zawjatuhu, deerɗiraawo maako, wa waladuhu, be ɓiiko wi'eteeɗo Kan'an, kamɓe fuu halki. O wi wa sa'iru, luttuɗo albashari, ɓiɓɓe Adama fuu, illa Nuhan, sey annabi Nuhu man tan lutti. Waato wa man ma'ahu, be ɓen wondiiɓe be maako, fi safinati, nder koombuwal, wa kanu, ɓe laatake, qarabata 80 nasama, waato ko waɗata, ko ɓadata yimɓe 80. Ni on waato ɓiɓɓe Adama kam ko woni nder koombuwal maako yaake nden. Ɓi waato ko waɗata yimɓe 80. Ni waato ɓe wi 40 worɓe, 40 bo rewɓe. Ɗo on waato ko waati nder koombuwal maako, kamɓe on nuɗɗiniiɓe Allah, luttiiɓe be maako. Yo zurriyaaji yi'eteeɗi dow leddi fuu, waato diga yaake man on ɗum fuɗɗi. Diga yaake man ɗum fuɗɗi haa ɗum sankiti, haa ɗum yotti waato limgal no ɓiɓɓe Adama yotti dow leddi fuu. Waato ɗum ɓe ɗo on sababu man ɗum yimɓe 40 worɓe, 40 rewɓe. Kamɓe on waato ɗi ilam tuufaana meemay ɗum. Kamɓe on wondinooɓe be annabi Nuhu alayhi salam haa nder koombuwal muuɗum. E non no luttuɗum waato tagle Allah fuu fuu. Ni waato ko lutti man ɗo. O wi haa ni, annabi Nuhu dillidi be ɓikkoy maako tati, ɓikkoy maako tati on waato o dillidi haa nder koombuwal maako, o kam heɓay, ngam o man ɗo, o wi'anno ɗum waato, o wi ɗum war nastu koombuwal, ɓiiko wi'eteeɗo Kan'ana. Annabi Nuhu alayhi salam, o wi'ata ɓiiko Kan'ana ɗo war nastu koombuwal, o wi kay waato o hisan. Annabi Nuhu wi mo walaa hisoowo hannde, sinaa wonɗo nder koombuwal ngal. O wi kay waato o yaha haa hooseere, o yaha o nannga o dara. Waato o wi waato no baabiraawo maako annabi Nuhu wi ka waɗata. Waato non non o dilli man sey o halki. O halki waato ndiyam go halki mo, amma ɓiɓɓe maako tato lutti her koombuwal be maako. O wi haa ɗo ni, yimɓe tato, kamɓe on Sam, waato be Yafis, waato be Ham, kamɓe tato ɓiɓɓe maako. Sam ɗo, o wi o huwa kanko Abul Arabi, baaba Arabe, wa Farisa wa Rum, be Faris, waato be Rum fuu. Waato wa Ham bo, wa huwa Abul Qibti, baaba Qibtinko'en, wa Sudan, wa Yafis, wa huwa Abu Turki, wa Ya'juja wa Ma'juj. Ni waato hada ɗo maana qawlu ta'ala, ɗon konngol waato Jawmiraawo ɓe ɗo wi, fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Har Jawmiraawo wi tufan hooti ɓe yaake maɓɓe ɓe toonyiiɓe ɗo, ɗo on maana man sey ɓe ɗo on lutti, ɓe ɗo on tan lutti waato haa dow leddi, waato ɓe ɓiɓɓe maako tato, waato kamɓe on waato Sam, waato be Ham, be Yafis. Fa akhadhahum tufan, ilam tufan hooti ɓe, hum zalimun, ay zalimuna ɓe toonyiiɓe, li anfusihim ko'eeji maɓɓe, bi shirki be hawtanaago Allah, be rewki waato ko henay reweego, be rewki labbi, ni on waato ɓe toonyori ko'e maɓɓe, feyde jaɓango nulaaɗo Allah ko waddi ɗum woni on nulal. Fa anjaynahu wa ashaba safina, Jawmiraawo seniiɗo wi fa anjaynahu, min hisni mo, min hisni waato annabi Nuhu alayhi salam, wa ashaba safinati be yimɓe waato wonnooɓe nder koombuwal maako. Ni waato Jawmiraawo wi, wa min bayni ma fiha abna'uhu salasa, wa min bayni hakkunde ma fiha ko woni e koombuwal maako, abna'uhu ɓiɓɓe maako salasa tati, Sam wa Ham wa Yafis, wa minhum ummira al-kawnu bil bashari sharqan wa gharban wa shimalan wa junuba. Kamɓe on waato, kamɓe on waɗi duniyaaru, kamɓe on waɗi duniyaaru ɗo, diga waato hirna, be fombina, woyla, fuuna, waato kamɓe on waɗi duniyaaru ma ɗo. O wi sharqan heedi fuuna, wa gharban e hirna, wa shimalan waato e woyla, wa januban e fombina. Kamɓe on waato tato ko on waɗi duniyaaru man haa yotti no yottata fuu, waato ɗum asli her maɓɓe, ɗum asli daga to maɓɓe ni, bana asli ɓiɓɓe Adama man fuu daga to annabi Adama alayhi salam. Annabi Adama tagraaɗo leddi, waato nden waato kanko on dayi, waato kanko be Hawwa'u, kamɓe on dayi, waato nden ɗum jaɓ-jaɓɗindiri, ɗum jaɓ-jaɓɗindiri haa ɗum yotti waato jaman annabi Nuhu alayhi salam. Ɗon bo waato annabi Nuhu bo, waato yimɓe go hooti, o waati e koombuwal maako, ko luuti waato, ko luuti haa koombuwal to pat walaa ko luuti e duniyaaru. O wi ja'alna, Jawmiraawo min ɗo wi wa ja'alnaha, min waɗi hadisa, waato min waɗi hadisa, waato ilam tufaana ɗo, ayatan ɗum aya lil alamina her tagle, walla bo wa ja'alnaha, min waɗi koombuwal ngal, ayatan ɗum aya lil alamina, waato e ɓiɓɓe Adama taskitooɓe. Ɓe wi waato koombuwal man ɗo alaama maagal jooɗake non, ɗum jooɗake, o wi baqiyati safinatu alal juudiyi, waato koombuwal ɗum jooɗi dow hooseere haa ngal darino man ɗo, o wi ngal jooɗake, hatta nazaratha awailu hadhihi umma, o wi haa aran ummatoore nde ɗo tawi ɗum, aran ummatoore annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawi batte maagal. Wa qila konngol bo wi, konngol gonngol bo wi, daman ngal jooɗake ila awaili haa aran ad-dawla al-abbasiyya, haa ad-dawla al-abbasiyya, nden waato sajju waato moɗi ngal, ni waato sarhooɓe wi'ata. O wi haa ɗo ni wa ja'alnaha ayatan lil alamin, ay hadisatu tufan, hadisa mo tufan, ilam tufana ɗo, wa min haa ɗon nder hadisa man as-safina koombuwal, ومكث, waato, تلك المدة الطويلة بعدة المستجيبين. ومكث, annabi Nuhu alayhi salam o jooɗake, تلك المدة, nde a ton maana jidde, الطويلة juunde, مع قلة, hawtaade be famɗuki, المستجيبين, waato jaabiiɓe mo. آية, ɗo wi عبرة, waato ɗum taskitaaki. للناس للعالمين, يقتصر عن للناس yimɓe, بمعنى ليعتبروا, ngam ɓe taskito بها, waato be irin waato banniiɗo, ɓe taskitoro ɓe waato ko heɓino ɓe yaɗo, haa ɓe irin man heɓa ɓe, بمعنى ليعتبروا, ngam ɓe taskito, فلا يعصوا رسلهم, taa ɓe yedda nulaaɓe Allah, ولا يشركون بربهم, taa ɓe hawtana Jawmiraawo maɓɓe be labbi ɓe rewa. هذا ɗo إذا اعتبروا, nde tawi ɓe taskiti kadi, to ɓii Aadama taskiti kam, banni o waato ko haanani ɗum. Hujja waato sarhoowo meeɗen o wi'i o, وقليل من يعتبر, amma famɗi waato taskitanɗo banni man, o wi'i ɗum famɗi masin. O wi'i haa ɗo ni ko faamete haa nder aayaaje ɗe, بيان, walla سنة الله, sunna Allah في إرسال, haa nulaaki, الرسل, nulaaɓe, لهداية, ngam handaaki, الخلق, tagle. Asee ko woni sunna, ko woni sunna waato Jawmiraawo seniiɗo haa nulaago tagle ɗo, ngam handaago ɓiɓɓe Aadama. Jawmiraawo suɓa gooto nder tagle Allah, nder tagle maako o suɓa gooto, waato nden o nula ɗum nder tagle, o nula ɗum yottinana mo diina, ngam handa ɓiɓɓe Aadama man, ɓe annda waato kamɓe ɓe soƴƴitan her Jawmiraawo seniiɗo. To ɓe soƴƴiti her Jawmiraawo bo, Jawmiraawo waato jamtoto ɓe, waato ɓe wartira alkawe maɓɓe. Ni o wi'i haa ɗo min بيان قلة من استجاب لنوح مع المدة الطويلة, waato haa ɗo wangaran famɗuki ɓe jaabani annabi Nuhu, ɓe jaabi mo, jaɓani mo ɗo, ɓe famɗi masin. O wi'i مع المدة, hawtaade be jidde, الطويلة juunde. فيكون هذا, bo ɗo waato تسلية, ɗum muyintinki, لرسول الله, nulaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم، والدعاة من بعده, e ɗon non muyintinki waato ƴownirooɓe her laawol Allah daga ɓaawo maako, ƴownirooɓe her laawol Allah daga ɓaawo annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ɓe annda waato kamɓe bo ɓe fottan be saɗirma. Kala nde ɓii Aadama waato o hoosi laawol diina Allah, waato o ƴownan tagle Allah, kanko ɗo waato o fottotiran be saɗirma, o fottan be saɗirma, sey o munya. Waato ban artuɓe munyi, kanjum waato nulaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم Jawmiraawo muyintini ɗum. Kanjum sarhoowo meeɗen o wi'i ɗo, ɗum muyintinki waato noddirooɓe her laawol Allah bo, ɗon man ɗo ngam ɓe munya, ɓe fottan fakat be saɗirma. To goɗɗo waato hoosi sawru muuɗum, o wi'i o ƴownoto ɓiɓɓe Aadama haa diina Allah her laawol Allah ni, waato ɗo kam waato o yiidan be torra, ɗon man o munya. Waato kanko o ɗo ɗaɓɓita mbarjaari her Jawmiraawo seniiɗo. Annabiijo صلى الله عليه وسلم o wi'ata: "لأن يهدي بك الله رجلا واحدا خير لك من حمر النعم." Waato ni annabiijo o wi'ata, a heɓa goɗɗo gooto ngam sababu maaɗa, waato o nasta laawol diina Allah ngam sababu maaɗa, o wona dow ɗatal ganda, o wona dow laawol diina Allah ngam sababu maaɗa. Waato annabiijo o wi'i ɓurante waato geelooɗi boɗeeji. Geelooɗi boɗeeji kanji ɓuri margo daraja. Kanjum annabiijo waɗiri misaalu ngam sahaaba'en faama ɗum, ngam ɓe faama ɓe ɗo anndi ɗum. Kanjum waato ɓii Aadama ko haɓdata fuu, waato handa hoore muuɗum, handa waato luttuɗum, ɗum woni yo deerɗiraaɓe maako julɓe muumini'en. O wi'i haa ɗo ni بيان, wangiti, إهلاك الله, halkaaki Allah Ta'ala, bangiɗo, الظالمين, tooñande, waato Jawmiraawo seniiɗo, o ɗo halka waato tooñotooɓe, إهلاك الله, halkaaki Jawmiraawo Ta'ala, الظالمين, waato tooñooɓe ko'e muuɗum'en, Jawmiraawo ɗo halka ɓe ban halki ɓe haa ɗo ni yecci en, ban no Jawmiraawo wolwi her ɗo, o wi'i haa ɗo وإنجاؤه, e muyintinki e hisnuki maako, المؤمنين, muumini'en, وهي, waato عبرة للمعتبرين. Waato ɗo ɗum waaju on, her jiɗɗo waajotako kam ɗo ɗum waaju. Asee waato to tooñande waɗi Jawmiraawo halkan waato tooñotooɓe, waato nuɗɗiniiɓe Jawmiraawo seniiɗo, jaɓi waato nulal ngal annabo'en waddi, anndi waato ummitinten, waato yaɓɓitini ɗum, tabbitini ɗum, ɓen bo waato ɓe hisneteeɓe, Jawmiraawo hisnan ɓe. Ɗi waato o wi'i ɓii Aadama haani taskito dow maajum kadi. Ɗo o wi'i waato ɗum taskitaago on her taskitotooɓe. Ɓii Aadama taskitoowo kanko on waato faamtata, o annda non non ɗum woni. Jawmiraawo seniiɗo wi'i: وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Non non waato annabi Ibrahima alayhi salam, kanjum en wolwino naane. Annabi Ibrahima waato annabi Nuhu kam, ndaa ko o fotti her yimɓe maako. Yo annabi Ibrahima, kanko bo waato abul anbiya. Annabi waato Ibrahima ko abul anbiya, kanko bo baaba annabo'en, waato annabo'en ɗuuɗɓe, ndaa ɗum waato her zurriya maako. O ni waato annabi Ibrahima alayhi salam, kanko o laatake, kanko bo ummi, o ɗo wondi waato be heeferɓe go, kanjum waato en wi'no naane, kanko ɗo o ɗo wondi be maɓɓe. Nden waato o ɗo ƴownoro ɓe her laawol Allah, ɓe sala, waato o ƴowna ɓe, ɓe sala, o wi'a ɓe ɓe acca rewgo labbi, ɓe jaɓantaa mo sam. Ɗum tokki, ɗum tokki kadi haa waato nde ɗum ɓilli mo, kanjum waato nde ɓe wurtanno ɓe dilla ɓaawo wuro, o wi'i o wurtiditaako be maɓɓe. No o wi'i, فنظر نظرة, waato o laari tijji o laari hebbode ni, o wi'ata inni saqim, wato o wi'ata ɓe min ɗo mi nyawɗo, wato mi nyawɗo, wato mi fotay mi wurtida be mum na rahimahumullah. Ɓe wi'ata wato o nyawɗo nyaw ɓernde, ko yoono ɓiɓɓe Adama haa rewki wato Jawmiraawo seniiɗo, ko yooni ɓe wato ɓe acca, wato rewki ɗum woni o labbi, ngam taata ɓe maaya, wato ɓe halka, ɓe dilla her yangande Allah, ɓe ɗowtana wato, ɓe ɗowtana Nulaaɗo Allah, nden wato ɓe rewa Jawmiraawo seniiɗo, ɓe wootiɗina mo, nden wato ɓe annda ɓe ummitinteeɓe, ɗon go wato ɓe sali ɗo, kanjum o wi'ata inni saqim, min ɗo mi nyawɗo nyaw ɓernde, wato ni kam ɓe acci mo ɓe dilli. Nden o soppino labbi maɓɓe go, yo nde o soppi labbi maɓɓe ɓe warti, wato ɓe ƴooni mo, ɓe ƴooni wato ɓe, o ƴiwi dow maajum, ɓe tabbitini kanko man on waɗi, ɓe tabbitini kanko on waɗi ɗon, walaa ko ɓe waɗata mo, kanjum ɓe wi'no kuuje ɗiɗi dow won ɓe waɗata mo, imma ɓe mbara mo, walla bo ɓe wula mo haa yiite. Ɗiɗi fuu ɗum mbargo on, ɗiɗi fuu ɗum mbargo, amma wargo man feere feere, yo foti ɗo no soppa be kaafay, ɗo bo sakkina nder yiite. Nden nde ɓe dawri ko ɓe wi'i ɗo nden kam, ɓe sufti wato dabarewol gootol, ɗum woni wato sakkingo mo her yiite. Ɗon man wato ɓiɓɓe Adama wondiiɓe be maɓɓe, haa ɗo wato moodiɓɓe sunna rahimahumullah, ɓe wi'ata ɓe hawti be ɓiɓɓe maɓɓe haa maajum, yaake ɓe dawranno kam, kamɓe wato mawɓe, kamɓe on mofti dawri. Nden wato nde ɓe dawri jonta ɓe wulan mo on bo, ɓe nder ɓe ɓiɓɓe maɓɓe bo on yehi wato teeni leɗɗe waddi, ɓiɓɓe maɓɓe teeni leɗɗe waddi, wato ɗo ɗo ɓe waɗi ɗum wato disde juunde, ɓe tokki ɓe waddi haa leɗɗe go ɗuuɗi, haa ɗum hawti. Nden wato kamɓe ɓe huɓɓi yiite go, ɓe hoosi wato Sheyɗan wari holli ɓe no ɓe waɗata ɓe hoota mo ɓe sakkina, ɓe waɗi mo wato ben bidon ni, ɓe hoosi ɓe waɗi wato ɓe hoosi mo ɓe sakkini haa yiite. Kanjum on wato ɗum yi'i noon to on siftori, nde ɓe hoosi mo haa ɓe sakkini haa yiite, annaboojo Allah ɗum laaɗo Allah, Khalilur Rahman, Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam, nde malaa'ikaajo wari, Jawmiraawo neli malaa'ikaajo wara ƴama mo, ɓe ɗon sakkina o dilla haa yiite, ɗo woodi haaje maako na, woodi haaje maako feere na, wato woodi ko o yiɗi na? O wi'i, a'a, wato malaa'ikaajo wari, sinkani mo banni, o wi'ata malaa'ikaajo o, haa ma kam mi walaa haaje, wato mi walaa haaje be maaɗa kam. An heƴi yam, Jawmiraawo seniiɗo ɗo anndi yaake am jotta ɓe hoosi yam ɓe sakkinta ma yiite. Jawmiraawo seniiɗo ɗo anndi ɗum, o wi'i anndugo yaake am man heƴi yam, annduki Jawmiraawo ɗo anndi yaake am ɗo heƴi yam. Wato ɗo annaboojo Allah Nulaaɗo, o ɗo wakkilani Jawmiraawo seniiɗo, o anndi Jawmiraawo seniiɗo wato yeebataako mo, o Khalilur Rahman. Ɓe hoosi mo ɓe sakkini haa yiite go, nden wato ɓe yi'i mo, kanko haa yiite ɗo, yiite man wulay mo sam. Ɓe laari ɓe tawi yiite man wulay mo. O jooɗi wato, Jawmiraawo seniiɗo wi'i, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Haa holla en ɗume, haa holla en Jawmiraawo seniiɗo kanko ma ɗo baawɗe, waɗoowo ko o muuyi, waɗ ko fu o waɗan. Yiite wato ko anndaama ɓe yiite ɗo ɗum wulan ɓii Adama, amma yiite ɗo wulan sey be baawɗe Jawmiraawo seniiɗo. Kanjum wato moodibboojo windani ɓe deftere Taqriba, ɗuɗɗum nder meeɗen ɗo anndi nde, wato o wi'i haa ton yiite nyamdu harnata, sey be baawɗe Jawmiraawo seniiɗo, yiite ɗo wulata, sey be baawɗe Jawmiraawo seniiɗo, laɓi ɗo ta'ata, sey be baawɗe Jawmiraawo seniiɗo. Ni wato haala laɓi man to en yettan, inchallah. O wi'i haa ɗo ni, Annabi Ibrahima, Jawmiraawo wi'i mo, qulna, Jawmiraawo wi'i min mbi, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya naru, ya yiite, kuni, laato, bardan, a peewol, wa salaman dey, laato peewol to bongol jam dey, na peewol nonnon. To peewol nonnon bo, yawma ko ya wartira mo ban glace ni, wato ya wartira mo banni. Yo a'a, Allah wi peewol may, amma ngol jam. Ni Annabi Ibrahima jooɗi her yiite go, o jooɗi haa peewol ngol jam go, wato kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Ibrahima jooɗi, yiite go wulay ɗum. Ni wato ɓe wi wala haa yiite wuli haa Annabi Ibrahima, sey haa wato ɓe haɓɓino mo go, ɓe haɓɓino juuɗe, ɓe haɓɓi kosɗe, sey ɗo man on yiite wuli, ɗo bo fisti mo. Baawɗe Jawmiraawo seniiɗo, yaf'alu ma yasha. Ni wato ɗo, ɗo ni Annabi Ibrahima wurti, haa ɗo ɗo wato muskilaaji maako banni, wato Annabi Ibrahima ko heɓi be yimɓe, ko heɓi be yimɓe maako on ɗum woni ɗo banni, ɓe sakkini mo banni ma, nden Annabi Ibrahima wurti. Wato o wurti yiite go, o wurti yiite Annabi Ibrahima alayhi salam, o dilli, wato o ɗon o wurti o dilli, wato kanko Annabi Ibrahim, o ɗonno wato haa Sham, haa Falastin, o wurti wato o fa'i Misra, wato radiyallahu anhu, wato alayhi salam, Annabi Ibrahim alayhi salam o fa'i Misra, o dillidi yaade nden be wato kore maako wi'eteeɗo Hajara. Hajara woni wato kore maako, kanko be Hajara yaake man kamɓe on wato rewaaɓe Jawmiraawo seniiɗo dow leddi, kamɓe man ɓe ɗiɗo. Nden o wurti o dilli Misra. Nde o fa'i her Misra go, gure man wato mawnugo maaje, en anndi wato mawnugo maaje bata ba gure men jotta. Yo yimɓeeji ɗo ayni lamɗo ɗon to jabbarinkeejo haa Misra go, lamɗo jabbarinkeejo, wato toonyoowo, bi maana lamɗo toonyoowo. Nden wato yimɓe, to yimɓe wari nasti haa ton fu ɓe yeccan lamɗo, wato yimɓe wari nasti leddi ma ɗo, en anndi wato irin maajum haa jotta ɗum ɗon. To leddi wato yimɓe wari nastan leddi ɗo, Woodi sugayre ɓe ɗaɓɓitita ɓe nasta lesdi janandi, wato ko jotta bo ɗum ɗon haa duniyaaru ndu, ɗo ka laarana en julɓe o wattana julɓe, kanjum kam ɓii Adama to o nasta lesdi janandi ni, sey to o heɓi sugayre. Yo kamɓe bo wato annabi Ibrahim alayhi salam, o waddi be kore maako ɗum woni o Hajara. Ɗo Saratu, afwan, o waddi be Saratu, na ɗum Hajara o waddi, o waddi be Saratu, wato kore maako wi'eteeɗo Saratu, kanko be wato Saratu o, kamɓe on wato rewanɓe Jawmiraawo dow leddi yaake nden. O wari haa Misra, nde o wari haa Misra to wato yimɓe laamɗo tawi wato laari ɓe, ɓe nasti, ɓe wari yecci laamɗo, wari yecci laamɗo, ndaa goɗɗo wari haa ɗo, woodi gorko wari haa ɗo, o waddi be debbo, wato debbo go ɓe sifi, nden wato ɗum laamɗo bo jabbarinteeɗo. Nde laamɗo ƴewni mo, laamɗo ƴewni mo kanko annabi Ibrahima alayhi salam, ƴewni mo wato ƴami mo, be moye a yaadata, wato ngam jabbarinteeɗo, wato ma bi maana ko woni haaje maako fuu, to goɗɗo wari, to debbo boɗɗo wari nasti leddi maako fuu o jaɓtan ɗum. Kanjum o ƴami annabi Ibrahima alayhi salam, o anndaa ɗum annaboojo Allah, nulaaɗo Allah, o ƴamata mo a yaadata, annabi Ibrahima wiyata mo, ukhti, miɗo yaada be deerɗiraawo am. Deerɗiraawo maako ɗum moodiɓɓe sunna rahimahumullah, ɓe wiyata ko waɗi o wi non ɗon, kanko be oɗo man tan rewooɓe Allah haa dow leddi, kanjum o wi deerɗiiko haa diina, bi maana wato be deerɗiiko haa diina, yo ɗo hisni mo mbareeki, yo ɗo hisni wato annabi Ibrahima mbareeki haa Misra. Yo, nde o ummiti haa ton bo, laamɗo go moƴƴani ɓe, waɗani ɓe moƴƴe masin, wato waɗani ɓe moƴƴe nder hokki mo, hokki debbo maako Saratu ɗo, o hokki mo Hajara, wato laamɗo hokki hen Saratu Hajara, bana wato korɗo maako ni ya jaggana mo, o hokki ɓe dokke ɗuɗɗe, ɓe ummiti ɓe ɗo dilla wato ɓe hootan Filistin, ɓe hootan haa wato Sham, ɓe ummiti ɓe dilli. Yo, nde ɓe dilli go debbo go o laati o danyataa. Debbo wato wi'eteeɗo Saratu ɗo, o danyataako, daa o bo pamaro. O wi'ata wato annabi Ibrahima alayhi salam, nden ka wato jogita oo ɗo bo. Yahuma ko Allah hokka ɗum ɓinngel. Yahuma ko Allah hokka ɗum ɓinngel. Ɓii Adama ko haɓdata fuu e duniya ɗo, wato ngam o heɓa ɓinngel. Kanjum wato teegal, teegal ɗo to ɓii Adama wato te'i ɗo, wato samarooje teegal kam fuu ɗum ɓinngel. Ɓii Adama to Jawmiraawo hokkay ɗum wato ɓinngel ɗo, wato ɗum luttan her ɓernde maako, ni wato o heɓay huunde filinde, nde wato yitere maako ƴaɓɓata ɗum laara huunde feere. Ɓii Adama haa ɓinngel muuɗum, walaa mo yitere muuɗum ƴaɓɓata ɓinngel muuɗum laara huunde feere. Kanjum wato e meeɗa yiigo, goɗɗo hoosi ɓinngel maako, o yaha o sanja be ɓinngel wayne. Ndaa ɓinngel am ɗo mi waddani ma, en sanja be ɓinngel ma ɗo ɓuran ɓinngel am wooɗugo. A'a, ɓinngel ma ɗo ɓuran ɓinngel am hakkilo. A'a, en sanja, a hoosa min bo mi hoosa ɓinngel ma. Ɗum walaa, ɓii Adama waɗataako ɗum. Ko moye ɓinngel muuɗum ɗo Jawmiraawo waɗi ɗum samaratul qalb, samaratul qalb maako on. Qurratu ayni maako, yitere maako haa tabita dow huunde. Allah wolwi haa Alqur'aani haa dow ɓiiko, wato yitere maako ƴaɓɓataako ɓiiko laara huunde wonnde, ni wato Alqur'aani wolwi ɗum, wato ni kanjum, o wi nde go wato a heɓan wato ɓinngel. Yo, ɗo wato nden, nde wato annabi Ibrahima hoosi mo warti ɗum ɗum debbo, ɗum woni o moy? Ɗum woni o Hajara. Hajara wato nde o wartiri mo debbo go, Hajara go sey waɗi reedu. Nde waɗi reedu ɗo ɗum mari wato sukurdaaji fitinaaji kadi. Ɗo ɗo ɗum wato sunna Jawmiraawo seniiɗo, ɗum hakkunde rewɓe, ɗum maran kaajal. Yo ɗo ɗo ɗum fitini, fitini haa nde Hajara go danyi. Nde o danyi may ɗo mo o danyi, o danyi Ismail. Hajara ummu Ismail alayhi salam. Hajara be ummu Ismail go, wato nde ɗum mari sukurda haa saare, annabi Ibrahima hoosi Hajara, ɓe dilli wato haa Alkaaba. Ɓe dilli haa Alkaaba ɗo, totton on wato Zamzam ɗo, wato ni ndiyam go yahi wurti, Hajara wari, wato be annabi Ibrahima, ɓe wari haa wato haa Makka go, o wari haa babal Zamzam man ɗo, bi maana ndiyam man ɗo wato, ɗo wurta heɗɗo wato, o ɗo haɓta, faka heɗɗo, faka heɗɗo, ɗo on wato waɗi Zamzam jooɗi ila yawmina hada, ila yawmil qiyama. Nden wato annabi Ibrahima alayhi salam wari acci mo fay haa nokkuure nde, nokkuure yoornde, wato haa Baytullahil Haram, nokkuure yoornde annabi Ibrahima alayhi salam acci wato debbo muuɗum wi'eteeɗo Hajara be ɓiiko wi'eteeɗo Ismail. Kanko o nangi laawol o ɗo dilla. Nde o nangi laawol haa o dilla bo Hajara go ɗowti mo, o nooti wato ƴami mo, Allah umri ma a waɗa banni ɗo, a wara a acca min haa ɗo non? O wi oho. Nde o nangi laawol maako o dilli. Yo ɗum pakkoy kadi haa diga ɓaawo ɓe hawti. Kanjum wato annabi Ibrahima alayhi salam, wato o tori Jawmiraawo seniiɗo: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات Waato ni, waato nder aayaaje, waato dow Annabi Ibrahima alayhi salam, yo Annabi Ibrahima go banni, ɗo waato o dilli, kanko o laati waato Annabi Ibrahim, waato o dilli, baaba Ismail, nder waato daatiraawo maako bo Hajara wiyete, ɗon go waato ɗo bo ɗum faɓɓi, ɓinngel go waato mawni, ɓe wari ɓe hawti kadi ɓaawo mudda seɗɗa, ɓe hawti ɓe ɗon wondi jooɗidi, ɓe jooɗidi ɓinngel go mawni, deydey yaake ɓe dawridanno be ɓinngel man, Jawmiraawo seniiɗo feƴƴini waato habaruwol gonngol dow maako kanko Annabi Ibrahima alayhi salam, waato haala laɓi go, kanjum en jotta haala laɓi, en yi'en wolwanno ɗum. Waato ɗon bo, Jawmiraawo feƴƴini kanko Annabi Ibrahima ɗo, o Khalilur Rahman, waato Jawmiraawo seniiɗo, ban waato waɗoojo Allah, ban wiigo belɗiɗɗaawo Jawmiraawo seniiɗo, ban wiigo soobiraawo Jawmiraawo seniiɗo. Yo Jawmiraawo seniiɗo bo marataa ko sharik, o marataa kawtidiraawo. Nden Annabi Ibrahima bo heɓi ɓinngel, yaake man bo o ɗon mari duuɓi, o heɓi ɓinngel gorgel. Na ɓernde maako ɗon haa ɓinngel go, Jawmiraawo seniiɗo jarribi mo. Jonta ka Jawmiraawo jarribi mo, waato ko o suɓata, o suɓan Jawmiraawo seniiɗo na ko o suɓan ɓiiko? Waato kanko o Khalilur Rahman, ndaa ɗo bo Allah hokki mo ɓinngel, ɓernde maako wari ɓili haa ɓinngel. Ko o suɓata hakkunde kuuje ɗe ɗiɗi, Jawmiraawo seniiɗo o suɓata na ko o suɓan ɓiiko? Ɓii Aadama laara, ɓii Aadama laara, min nufata wiigo ɗo, enen waato jooɗiiɓe ma. En laara ko moye ɓii Aadama fuu laarta hoore muuɗum. Laara iimaanaaku muuɗum, laara annabo'en Allah no woni. Waato ko en haɓata fuu yaftaago ɓe. Jonta ka o suɓan, kanko ɗo o wonda be Jawmiraawo seniiɗo on, ko o suɓan o luttida be ɓiiko, Jawmiraawo jarribi mo. Jawmiraawo jarribi mo waɗi noy? Jawmiraawo jarribi mo, o hoyɗi yawmu tarwiya, nyalawmaare jeetataɓre, waato lewru layhaaji, jeetataɓre mum, waato o hoyɗi. O hoyɗi kanko ɗo, Jawmiraawo umri mo o hirsa ɓiiko ɗo. O hirsa ngel tan ngel sotta kombi maako, o luttida be Allah. O lori fahinta jeenayaɓre, kayre on ɓe mbiyata Arafa, waato ɗo kam tarwiya, nyalawmaare yiigo koyɗol man. Nden yawmu Arafa, jeenayaɓre go bo hoyɗi irin may fahinta, o wi ɗo ɗo walliti ɗum goonga. Nden waato 10ore laati nyalawmaare hirsugo. Kanjum waɗi waato en hirsata waato mbaala, ɗum woni o mbaala waato layhaari. Layhaari ɗo dow sunna Annabi Ibrahima alayhi salam, e banni on ko ka waari. Yo Jawmiraawo seniiɗo de jarribi mo banni haa nde tati ɗo, o wi ɗo jonta kam ɗo Jawmiraawo seniiɗo on umri mo. Ko Allah umri mo bo kanjum on o waɗata. Na o Khalilur Rahman, ɓiiko ɓinngel bo ɓii Aadama laara, waato ɓinngel am kadayel ɗo, mi hoosa la mi tiita a waawan na? Waato ɓii Aadama julɗo muuminiijo fuu, haa hiima be ɓinngel mum. Taa hiima haala Annabi Ibrahima be ɓinngel mum foti waɗa. A'a, hiimu an be ɓinngel ma on. Hiimuro an iimaanaaku ma be ɓinngel ma, a hoyɗi ɗon no ka va'ata. Yo kadi annabo'en Allah, en mbi annabo'en Allah, nulaaɓe ɗo haɓda en yafto ɓe. Yo o hoyɗi banni ko o wi ɗo ɗum goonga. Sey o feƴƴini haala dow ɓiiko tan. O feƴƴini haala. O wi waato ɗum ɗo mi yii, waato mi yii mi ɗo hirse. No yaake ma yi kadi, waato ɓinngel jaabi mo: "Inni ara fil manami anni azbahuka, fanzur madha tara." Ɓinngel jaabi, min kam ndaa ko mi yii Allah umri yam. Ɓinngel wi waɗu ko Allah umri ma. Waɗu ko Jawmiraawo ma umri ma ɗo waɗu. Wi ma Allah tawata min kam mi ɗo muyi. Mi muyɗo, waato mi muyan ɗo kam, bisimilla. Annabi Ibrahima hoosi ɓinngel, ɓe suuɗi daada. Nde ɓe suuɗi daada, ɓinngel yeccay daada, ndaa ko ɓe yahata waɗa, baaba bo yeccay. Jotta kam Annabi Ibrahima hoosi ɓinngel wurtini. Ɓinngel waato wi'ata mo, haɓɓam boɗɗum, waato limse am ɗo a haɓa, a dayna taata, waato ƴiƴam ɓanndu am ɗo meema limse am, a hoosa a hootida, daada am yaha yi'a ɗum suna ɗum. Haɓɓu waɗu nde ka pat no ɗum saali haa ɗo tan. Yo, Annabi Ibrahima waɗi. Jotta ka o hooti laɓi, o wayliti hoore maako, daande maako ni, o wayliti hoore maako ni, o jo'ini laɓi. O hirsan ɓiiko, laɓi hoosay. O hirsan ɓiiko, laɓi hoosay. Yaake o waɗi o yiɗa, ɗum ngokkiri baala on hirsi tan. Ɓinngel kam hisi, Allah hisni ɓinngel. Ɗo baawɗe Jawmiraawo seniiɗo, ko Jawmiraawo muuyɗo kanjum waato laatoto. Kanjum ɓii Aadama waato rewa Jawmiraawo seniiɗo, woodi dina Allah, lortana Jawmiraawo seniiɗo. Ni waato ɓiiko hisi, ɓinngel hisi, o ummi o dilli be mum. Alhamdulillah, ɗum jooɗi ɗum sunna waato nde lewru layhaaji waɗi fuu, 10ore man waato en layhan, ɗum sunna Annabi Ibrahima alayhi salam. Yo ni waato en yiɗi wiigo haa man ɗo, en waɗi mulakhas seɗɗa, qissa man foti juuta ɓura banni, en rammini en wi haala laɓi, laɓi goo fuu taata, sey baawɗe Allah. To Jawmiraawo muuyi, waɗi, to Jawmiraawo muuyay bo, ɗum waɗata. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo waɗi be Annabi Ibrahima alayhi salam. Annabi Ibrahima alayhi salam, ɓe sendi ɗon haa wakkere feere, kanko bo ɗon haa feere. O ummi nyande feere, o wari haa saare muuɗum, o wari o tawaay ɗum, o silmini, o tawaay ɗum. Yo, debbo nooti, ɓe mboldi to baaba saare ma o walaa ɗon. To noy yaakeeji mon? O wi o min ɗon nder ɓilla, min ɗon nder saɗirma. Waato kaza, kaza, ɓilla kan wonata fuu min ɗon nder man. Waato wolwani mon deydey ɓii Aadama ko yiɗaa nanugo nder ɓillaaji ko ɓe wolwi. Yo, nde Annabi Ibrahim wari dillan, o wi'ata yo to baaba saare maaɗa warti, a wi'a mo, woodi ndottiijo feere wari, wi o waato wari haa ɗo tawaay mo, amma wi o sanja dammugal saare maako. Yo, nde on go wari o yecci mo, a anndaa ko woni on suuɗi ɗum man. Nde on go waato o warti ɓaawo saare maako, ɗum woni on Ismail alayhi salam, o warti o yecci ɗum, ndaa ndottiijo wari, ndaa no min waɗi, ndaa ko o wi. O wi yo, dammugal saare am, o wi mi sanja ɗum an. Doka bisimilla tan, sey dillugo. Yo, Annabi Ismail alayhi salam, o te'i goɗɗo feere fahin. Faɓɓi baaba go ummi wari, Annabi Ibrahim alayhi salam. Wari yilli mo, tawaay mo fahinta. Yo, hofnindiri be yimɓe saare maako. Ƴami mo ko o ɓe woni, o wi kaway min ka alhamdulillah, haa ɗo kam fitina walaa, fitina walaa, min ɗon nder neema, kaza, kaza ni ni. O wi to a yi, to o warti a yecca mo won ndottiijo wari, wi mo waato o tabbitina dammugal saare maako. O jogi tan. Yo, waato ɓii Aadama ko haanan ɗum yettugo Jawmiraawo seniiɗo, taata wullita. Waato ɓii Aadama taata wullita hoddiroore ko Jawmiraawo hoddiri dow maako, ɗum Allah on hoddiri. Ɗum Allah on hoddiri, walaa bo ittoowo ɗum sey Jawmiraawo seniiɗo. Taa o wullita, taa o wangina, kanjum on waato al imanu bil qadar ɗo, taata o wullita. Kanjum on munyal, haa munyal, daŋraŋgel munyal ɗo, daŋraŋgel munyal ɗo ɗum kuuje nayi. Ɓii Aadama munya, ɗowtana Jawmiraawo seniiɗo, ɗo ɗo sey munyal man watta ɗum. Waato ummu rew Jawmiraawo, ummu rew janngu Alqur'aanire, naafu, suumu, waato hokku zakka, waato yahu Makka, yahu Makka, a yaha hijja. Ɗo ɗo pat sey munyal watta ɓii Aadama munya, ɗowtana Jawmiraawo seniiɗo. Ɓii Aadama munya, waato taata o luuta Jawmiraawo seniiɗo, taa o yedda Allah. Sey munyal ko watta ɗum ɗo. Annabiijo wi'i en, ko taari on, ko taari yiite pat kuuje belɗe, belɗe, waato ko nafsu yiɗi. Nden ɓii Aadama munya, taa o mawnita dow tagle Allah. Waato o annda ko kanko be ɓiɓɓe Aadama ɗo, o yankinana ɓe on, taa o mawnita dow maɓɓe. Nden ɓii Aadama munya, taa o wullita bo. Taa o wullita, ngam Jawmiraawo ko arti binndani mo ɗo, ko o wulliti nafataa, ko o yehi o yecci ɗum goɗɗo, ndaa yaake maako, ɓilla maako, kaza, kaza, nafataa, nafataa. On ma foti ma o yecca ɗum, walaa ko waɗanta mo sam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en, ko ɓiɓɓe Aadama pat mofti haa ɓe nafe, to Allah hoddiranaay ma ɗum a heɓataa ɗum. Ko ɓiɓɓe Aadama pat mofti haa ɓe torre, to Allah winndaay torra man dow ma, torra man yottataa ma. Ni waato ɓii Aadama julɗo muminiijo, ko woni dow muuɗum ɗum munya. Yo, en wi'i haa ɗen ɗo woni haala Annabi Ibrahim alayhi salam, o wi'i haa ɗo Jawmiraawo seniiɗo wi'ata, wa iz qala Ibrahima, wa Ibrahima waato, innu waato habar Annabi Ibrahim, iz qala wakkati o wi'no li qawmihi yimɓe maako, u'budullaha, ndewe Jawmiraawo seniiɗo, wattaqu, kule Allah, zalikum, bolwaaɗum mooɗon ɗum khayrun lakum, woni ko ɓuranta in kuntum ta'lamun, to on anndi banni ɗo, nden kam waato huutinire ɗo man. O wi'i haa ɗo Ibrahima ɗo ɗum ɗume? Ibrahima ɗo wi'i wazkur inna Ibrahima ala qira'atin nasbi. To a wi'i Ibrahim wa Ibrahima, ɗo ka ala qira'atin nasbi ɗo jaŋde nde nasbi. Ɗo waato maasaago ɗo, to maasan ɗo, ɗo ko waɗi a wi'a uzkur. Uzkur inna waato Ibrahim khabaru Annabi Ibrahima ɗo, ɗo maasa ɗo. Waato wa ala qira'atin raf'i bo, waato a wi'a ko wa Ibrahimu, to a wi'i wa Ibrahimu bo, bi ma'ana wa minal mursalina Ibrahimu. Nder nulaaɓe ɗo Ibrahim, Annabi Ibrahima fuu o ɗon nder nulaaɓe. U'budullaha, ndewe Jawmiraawo seniiɗo, wattaqu, kule mo. Aminu bihi, nuɗɗine Jawmiraawo seniiɗo, wa wahhidu, wohɗiɗine mo. Waato on nuɗɗina Allah, on nuɗɗina Jawmiraawo seniiɗo, nden on wohɗiɗina mo gooto. Fi ibadati, haa dewal, haa rewki mo. Wattaqu, waato kule mo bo. An tushriku bihi, no on hawtana mo be huunde feere. Waato taata wona on yeddi mo. Awsanan ɗo bo wi asnaman labbi, wa ahjaran waato e kaa'e, wa suwaran e suuraaji, wa tamasila e timsaluuji. Wa takhluquna ifkan wa takhtalifuna al-kadhiba, on ɗo diida waato seeka pewe, fa taquluna, on ɗo wi'a bil asnami her waato sanamuuji, wal awsani ko aliha, on wi'a ɗum deweteeɗum, ay wa ta'buduna, on ɗo ndewa labbi ɗi. Fabtagu inda Allahi rizqa, tefe waato rizqu her Jawmiraawo seniiɗo. Utlubu, ɗaɓɓite ar-rizqa, rizqu min Allahi her Allah. Al-Khallaqul Alim, Jawmiraawo seniiɗo kanko on tagoowo, Jawmiraawo seniiɗo kanko on annduɗo. La min al asnami, naa labbi, wa tamasila timsaluuji al masnu'a, waato kuwaaɗi, al manhuta, waato sehaaɗi, bi aydi rijali, be juuɗe worɓe, naa worɓe on waɗi ɗum. Waato ban labbi ɗi kam, to ɗi diidaama, to ɗi sehaama, no ɗi waaraama fuu, waato labbi kam, ɗum yimɓe ɓiɓɓe Aadama on waɗi. Yo ndewe Jawmiraawo seniiɗo, waato hokkuɗo ɓii Aadama anndal. Waato ndewe mo, kanko on deweteeɗo. Kanjum o wi'i haa ɗo, innama no yeccaago wa ta'buduna, on ɗo ndewa min dunillahi, gaayen Allah, awsanan, waato labbi. Wa taqtuluna, wato on ɗon diida, ifkan pewe. Innal ladina, andu wato ɗin, ta'buduna, ɗi ndewoto, min dunillahi, gayen Allah, labbi mooɗon ɗin, la yamlikuna lakum, ɗi maranaay on rizqan, rizqu, ɗi maranaay on rizqu. Ko on ndewi ɗi ma wato ɗum nafataa ko on. Ni wato ngam ɗi maranaay on rizqu, ɗi maranaay on wato khayru, ɗi maranaay on wato sharru, ɗi maranaay on rizqu, ɗi maranaay on talakaaku, ɗi maranaay on maayde, ɗi maranaay on ngeendam. Inda Allahi, wato fabtagu, ɗaɓɓite, inda Allahi, her Jawmiraawo, ar-rizqa, rizqu. Fabtagu, ɗaɓɓite, ar-rizqa, rizqu, inda Allahi, her Allah Jawmiraawo on wato rizqu. Wa'buduhu, ndewe mo bo, kanko on tan deweteeɗo Allah seniiɗo. Washkuru lahu, ngette mo bo. Jawmiraawo seniiɗo iinani on, to on yetti mo o ɓeddan. O wi, "La in shakartum la azidannakum." Wato to ni on yetti Jawmiraawo seniiɗo, dow mo'ere Jawmiraawo mo'i on, Jawmiraawo ɓeddan ɗum, yaara ɗum yeeso. Jooni Jawmiraawo sarrani Alqur'aanire yetti en, wa'buduhu, ndewe mo, washkuru lahu, yette mo, ilayhi turja'un, her Jawmiraawo bo on so'itata. E ton wato so'itotoɗon. Wa in tukaddibu, ni wato annaboojo Allah wiyata, wa in tukaddibu ɗo, bi maana wa in tukaddibuni, to on fewni yam bo, faqad kaddaba umamun, haqiqa ummaatooje fewnino, min qablikum, ko arti on fewnino nulaaɓe. Ummaatooje artuɗe bo fewnino nulaaɓe Allah ko saali. Wa ma ala rasuli, walaa ko woni dow nulaaɗo kam illa al balagul mubin. Sey hewtinki wato wanguki, ko woni dow nulaaɗo kam o yottina, amma luttuɗum kam walaa dow maako, wato kam o nelaaɗo, nde o nelaaɗo bo wato sey o yottina nelal, kanjum wato ɓe wiyata nelaaɗo mbarataake bo, kanko nulaaɗo Allah, Allah neli mo, kanko bo o wari o yottini, yo luttuɗum kam dow mooɗon woni, on jaɓi ma onon, on sali ma onon, ni wato Jawmiraawo sey to wi her ayaaje ɗe. O wi, hada al qasas, qissa ka ɗo ma'tufun, asfitaaka, ala qasasi Nuhin, dow qissa annabi Nuhu, li tasliyati rasul, ngam muyitinki nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wal mu'minina, be mu'mini'en, wa li tadhkiri, ngam siftineyde Qurayshin, Qurayshinko'en bo, bi annaha, no kamɓe ɓe, wato bi annaha, no ni Qurayshinko'en ɗo, fi israriha, doogaaji maɓɓe, ala shirki, dow keferaaku, wa takdibi, e fewnaaki, lir rasuli, nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sa'iratun, ɓe yahat ila ma sara ilayhi mukaddibun, ɓe yahan haa fewnuɓe annabo'en nulaaɓe ko saali ɗo yehi, kamɓe bo ɓe yahan haa ton, ni wato ɓe yahan wato illa, wato min qabli an, illa an tatub ila Allah, to ni Qurayshinko'en man tuubanay Allah seniiɗo, amma to ɓe tuubi her ko ɓe watta ɗo, ɓe jaɓi nulal annaboojo Allah waddi, nulal ngal o waddi ɗum ɓe jaɓi ɗum, ɓe rewi Jawmiraawo seede feere mum, ɓe wohotiɗini mo, ɓe jaɓi nulal ngal, ɓe tabitini, ɓe ɓirri, ɓe anndi ɓe ummitinte ɓe nyalawmaare darngal, ngam ɓe hottite her kuuɗe maɓɓe. Jawmiraawo seniiɗo yaasi ko saali, yo kanjum woni tuubu. Kanjum woni tuubu. Ɓii Aadama wato o tuuba her wato aybeeji maako, wato aybeeji maako layla nahara sabaha masa. Ɓii Aadama tuubana Allah seniiɗo, o so'itana Allah, o haɓɓa her ɓernde maako, o meetataa waɗgo irin maajum. Non non wato ɓii Aadama o wasmitoya, wato nden o haɓɓa o waɗataa ni wato hakkunde maako be Jawmiraawo seniiɗo, o wasmiti dow maajum, o annini o meetataa waɗgo irin maajum, o tuubi, o laɓɓinani Allah Jawmiraawo seniiɗo jaɓo tuubu. Jawmiraawo jaɓan tuubu, wato her ɓii Aadama tuubiiɗo so'itani Allah, ngam o hirdi Jawmiraawo seniiɗo ɗo mari baawɗe dow maako, waawi waɗgo mo ko muuyi fuu. Kanjum wato o hultori, o hultori mo anndi Jawmiraawo seniiɗo, kay wato mari aljanna, mari yiite haa ɗiɗi fuu. Ɓii Aadama hultori mo so'itani Allah, Jawmiraawo jaɓo tuubu. Ni wato o wi'a ɗo ni, illa an tatub, to ni wato Qurayshinko'en may to ɓe tuuba ila Allahi, her Allah, wa tarji ilayhi, ɓe so'itana Allah bil imani, be imanaaku. Amma to ɓe tuubi, ɓe so'itani Jawmiraawo seniiɗo, ɓii Aadama o tuubi her aybeeji maako, o so'itani Allah seniiɗo, wa ta'a, nden o ɗowtani Allah bo, ɗon ɗo Jawmiraawo seniiɗo wato yaafo, o yaafo ɓii Aadama wato o ɓenna, bi maana o yaafo wato o wila, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, kuuɗe booɗɗe on wato wilata kalluɗe, ɓii Aadama haɓda huwa booɗɗum ngam wato wila kalluɗum muuɗum. Wa tarki, accuki, ash-shirki, keferaaku, wal ma'asi, e gedde. Qala ta'ala, Jawmiraawo wiyata, wa Ibrahim, wa Ibrahim, wazkur, inna ya Rasulallah, ya Nulaaɗo amin, Ibrahima khaliluna, wato beldiɗɗaawo Jawmiraawo seniiɗo, iz qala li qawmihi, wakkati o wi'anno yimɓe maako al-babiliyin, na Jawmiraawo wi'en tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil, wato ababiliyin yimɓe maako, wa min baynihim, ɗon nder maɓɓe, waliduhu, saaro maako ɗon no woni be maɓɓe wi'eteeɗo Azar. Ya qawmi, o wiyata, ya yimɓe am, wato o laafi yimɓe her maako, wato ngam wangingo enɗam, o ɗo enɗi ɓe, wato hinni ɓe, ya yimɓe am, taa waɗe irin bannin. O wiyata, ya qawmi, ya yimɓe am, u'budullaha, ndewe Jawmiraawo, bi tawhidi, be wohoɗiɗinki mo, fi ibadati, haa dewal maako, wato haa rewki mo. Bi tawhidi, be wootiɗinki mo, fi ibadati, haa rewuki mo, on rewa mo kanko tan, waato on wootiɗina mo haa dewal. Wattaqu, kule Jawmiraawo seniiɗo bo, kule yangade Allah, bi tarki, be accuki, ashirki, keferaaku, ɗum woni rewuki labbi, wal isyani, waato e gedde. Wa illa hallat bikum uqubatu, waato e to naa non bo, to naa non nden kam yangada waato jippan dow mooɗon, yangada hoɗan on, wa nazala bikum azabu, yangada maako jippan dow on. Wa qawluhu, konngol Jawmiraawo, zalikum khayrun lakum, zalikum, ngol waato mooɗon ɗo, khayrun lakum, ɗo on woni ko ɓuranta on, ko mi wi'i on ɗo waato kanjum woni ko ɓuranta on. Ay ɗum ɗume? O wi'a imanu, imanaaku, wa tawhidu, e wootiɗinki Allah, wa ta'atu, e ɗowtanaaki Jawmiraawo seniiɗo, khayrun lakum, ɓuranan on, minal kufri, diininta keferaaku. Ko woni keferaaku ɗo? Ɗum suddaago waato moƴƴere Allah, yettataako Jawmiraawo seniiɗo, moƴƴere Allah moƴƴi mo, nden o suddi, o sali yettirgo ɗum Jawmiraawo seniiɗo. O wi'i wa shirki, e keferaaku, wal isyani, e gedda. Iz, ngam al awwal, waato yeɓre arandeere ngal, yasbiqu, ɗo fooɗa, al khayra, khayru. Yeɓre arande ɗum ɗume? O wi'a imanu, imanaaku, wa tawhidu, e wootiɗinki Allah, wa ta'atu, e ɗowtanaaki Allah. Kuuje ɗe tati kam yasbiqu, ɗo fooɗa, al khayra, khayru, ɗum fooɗanan ɓii Adama khayru, duniya maako e laakira. Wa thani, yeɓre ɗiɗaɓre bo, kanjum waato al kufru, keferaaku, wa shirku, waato e rewki labbi, hawtango Allah be huunde wonde rewa, wal isyanu, e gedda ɗo bo, yasbiqu, ɗum ɗo fooɗa, al sharra, sharru. In kuntum ta'lamun. Jawmiraawo seniiɗo, in kuntum, to ni on laatake, ta'lamuna, on ɗo anndi, al khayra, khayru, wa sharra, be sharru, wa tufarriquna baynahuma, on ɗo sendiri hakkunde man kam, nden kam yahe her khayru woni, rewe Jawmiraawo seniiɗo. Waato ni to on anndi khayru kam, nden kam rewe Jawmiraawo seniiɗo. Qawluhu, e konngol maako alayhi salam, o wi: "Innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka." Innama, no yeccaako ma, ta'buduna, on ɗon ndewa, min dunillahi, gaayen Allah, awsanan, waato labbi, wa takhluquna ifka, on ɗo waɗa waato pewe. Ay yukhbiruhum, Jawmiraawo ɓe yeccan, mu'arrifan lahum, o anndinan ɗo bi khata'ihim, boofol maɓɓe, fa yaqulu, o wi'a kadi, o wi'a: "Innama, no yeccaako ma, ta'buduna, on ɗon ndewa, min dunillahi, gaayen Allah, awsanan, waato labbi." Ni waato labbi on on ndewata. O wi'a ɗo ni asnaman ɗo, asnaman ɗo Abu Ubayda wi'ata as-sanamu kam, ma yuttakhadhu min dhahabin aw fiddatin. Waato ɗum huunde jogitaande bana sardi, bana waato kaŋgeeri, e ko nanndi irin ɗiɗo ko jogitaama ɗo rewe fof, kanjum ɗo ɓe wi'a ɗum ɗum sanam, kanjum ɓe wi'ata asnaman jam'u man. Wal wasan, ko woni wasan, o wi awsanan ɗo bo, mattukhidha min hajar aw hijara aw shamsin aw qamar, ko jogitaama ɗum woni kaa'e, walla lewru, walla naange, ko nanndi ɓe ɗo, ɗo bo ɓe wi'a ɗum waato wasan. Ay waato o wi haa ɗo ni, ay asnaman labbi wa tamasil, wa ibadatul asnami, rewki waato labbi ɗi, wal awsan be wasanuuji ɗi, ibadatun, ɗum dewal, batilatun, bonniingal, la tajlibu lakum, ngal fooɗantaako on nafan bote, wala tadfa'u ankum, ngal dunyantaa on ɗo darran torra. Ni waato rewgo labbi ɗo, ɗum waddantaako ɓe bote, ɗum haɗantaako ɓe waato torra bo. Inna alladhi yajibu an yu'bad, waato anndu, inna alladhi, anndu on, yajibu, wajibu, an yu'bada, no o rewe kam, Allah, Jawmiraawo seniiɗo on deweteeɗo, tagɗo tagle, waato ni nden o umri tagle man bo rewa mo. Jawmiraawo sarrani ɓiɓɓe Adama be ginnaaji, o defni ɗum, o defni enen ɓiɓɓe Adama be ginnaaji, o wi waato o tagi en ngam rewuki mo. Jawmiraawo wi: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O wi mi tagay waato ginnaaji be ɓiɓɓe Adama sinaa ngam rewa yam tan. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Mi muuyay no ɓe hokka yam rizqu, mi muuyay haa ɓe nyamna yam. Ɗo kam fu daga ɗon Jawmiraawo seniiɗo, Jawmiraawo on waato nyamnoowo. Ni o wi'a ɗo ni, kadi o wi wa inna alladhi, anndu on, yajibu, wajibu, an yu'bada, no o rewe kam, Allahu, Jawmiraawo, al-khaliqu, tagoowo, ar-raziqu, riskoowo, ad-darru, Jawmiraawo seniiɗo kanko torroowo, an-nafi'u, kanko nafoowo, al-muhyi, kanko yeeɗinoowo, al-mumitu, kanko maynoowo, as-sami'u, Jawmiraawo seniiɗo nanoowo, al-basiru, Jawmiraawo seniiɗo gi'oowo. Ɗum sifaaji Jawmiraawo seniiɗo. O wi amma al-awsan, amma labbi, fala shay'a fi ibadatiha, walaa woni haa rewuki ɗi sam illa dalal, ko naa ɗum majjere e tokkaaki giɗaaɗe nafsu. Wa qawluhu, konngol Jawmiraawo seniiɗo wi, wa takhluquna ifkan, ay wa tasna'una, onon ɓe wata huwa kadiban, pewe non non, takhtaliquna, woɗe on diidata ɗum, ikhtilaqan, diidaaki, indama taquluna, yaake mbi'oton, fi tamasili, haa timsaluuji, wal asnami, e labbi, innaha aliha, on mbi'ana ɗum deweteeɗi, naa ɗum deweteeɗi. Wa qawluhu alayhi salam, inna alladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. O wi inna alladhina, anndu ɓen, ta'buduna, waato ɓen ndewoto, min dunillahi, gaayen Allah. La yamlikuna lakum, wato ɓe martanaay on rizqan, risku. Yukhbiruhum, wato annabi Ibrahima alayhi salam ɗon yecca ɓe, mu'arrifan lahum, o anndinanɗo ɓe, bi haqiqatin, haqiqa hum no kamɓe anha ghafilun, ɓe ɗon woytani haqiqa man. Wa hiya kanjum anna alladhina, anndu ɓen, ya'budunahum, rewanɓe labbi min dunillahi ko luuti Allah, la yamlikuna lahum rizqan, labbi ɗo martanaay ɓe wato risku no foti ɗum. Li annahum, ngam labbi ɗi, la yaqdiruna, ɗi waawataa ala dhalika, ɗum ko ɗo ɗum. Famal fa'idatu, ɗume on foti itan nder kam, min ibadatihim, ɗo e rewtude ɗum. Wa mal hajatu da'iya ilayha, e ko woni haaje fooɗata ɓii Aadama haa yaha wato o rewa lawru? Jawmiraawo Ceniiɗo wi mo, ɗo ɓadi wato jaaban tornde maako, lawlal ghaflatu, sinaa ngam woytaare wal jahlu e majjere. Ni wato kanjum o wi haa ɗo ni, walamma abtala lahum ibadatal asnam, wakkati nde o wonni wato rewki labbi, o wonnani ɓe rewki labbi, o holli ɓe wato rewgo labbi, lawru ɗum nafataa, wato arshadahum, nden o handini ɓe ila ibadatillahi, rewki Allah, o holli ɓe wato bi maana ko ɓe watta, ay arshadahum, o holli ɓe, o handini ɓe ila ibadatillahi, rewki Allah, al-wahidil qahhar, Jawmiraawo wato gooto, al-wahid, Jawmiraawo gooto, al-qahhar, kanko wato jaaliiɗo. Fa qala, o wi'ata, fabtaghu, ɗaɓɓite, indallahi, her Jawmiraawo, rizqa, risku. In kuntum, to on laatake, abadtum, on rewake, al asnama, labbi, li dhalika, ngam maajum, fa inna Allah, Jawmiraawo, huwa arraziqu, nden kam annde Jawmiraawo risko, zul quwwatil matin, kanko on wato jam sembe, wato al matin sembiɗɗo. Fatlubu, ɗaɓɓite, indahu, her maako, ar rizqa, risku. Innahu malikuhu, kanko on wato marti risku kam, wal qadiru ala i'ta'ihi, Jawmiraawo on mari baawɗe hokkugo bo. Wa'budu, ndewe mo, on rewra mo bil imani bihi, be nuɗɗinki mo, wa bi rasuli, e nulaaɗo maako, wa bi tawhidi, e woɗɗinki mo rewa. Washkuru lahu, ngette mo, haa yawa ko o reena on bo, kanjum o wi washkuru lahu, bi maana yarzuqukum, o riska on, wa yahfazu alaykum, o reenana on bo arrisqa, risku man. Wa qawluhu, e konngol Jawmiraawo wi, ilayhi turja'un, annde kadi her Jawmiraawo on so'itata, wato totton so'itotoɗon. Zakkarahum, o innani ɓe, bi illati, ella ghaflatihim, woytum maɓɓe, wa masdari jahlihim, e yomtorde wato majjere maɓɓe, wa hiya kanjum kufruhum, hufranaaki ɓe bil ba'si, ummunga. Ɓe wi'a wato to ɓii Aadama maynaama timmi, wato ummiɗineeki ɗo wala, ɗo ɗo ɓii Aadama annda to o maynaama o ummitinteeɗo. Ɓii Aadama julɗo muminiijo ka ɗo anndi ɗum, ɗo haɓɓi ɗo anndi ɗum fakat. Ɓii Aadama her duniya ɗo, wala ko ɓii Aadama hulata, ɗum woni ɗo enen yedɓe, wala ko ɓii Aadama hulata ban maayugo. Yo fakat ɗum waɗan bo, ɓii Aadama o ɗon wato o maayan, wato nyande ko kam o wala, nyande ko kam o wala, wato o seedi be ɓiɓɓe Aadama her duniya ɗo, ɗo wato ko ɓiɓɓe Aadama hulata ɗum woni yo enen, ɗum hewtoto en bo yawman minal ayyam. Yo ɓii Aadama wo'ina, to wa'i banni wato o wo'ina, o adda o wari o saalo o, ni wato nden wonɓe haa barzakh bo, wala ko ɓe hulata ban ummitineeki. Kanjum kamɓe bo ɓe hulata ummitineeki, wato her nyalawmaare darngal, darnde yeeso Jawmiraawo Ceniiɗo kam hiiteeki, wato ni kamɓe ɓe saali jonngoore nde men ɗo, jonngoore maɓɓe kay bo ɗo lutti haa ɗo. Kanjum wato goɗɗo wi'anno, mamatun summa qabrun, wato mamatun summa qabrun summa hashrun, munaqashatun wa ahwalun izamu. Ni wato moodibbo wi'ata, wato ni wato moodi ko wato ɓe wi'ata mamatun mayde, wato wa qabru mamatun mayde ɗo, wona no ɓii Aadama warta o maayay, non kam wala her duniya ɗo. Wa qabrun, qabriire bo yahowo ɗum, to o maynaama o yehi qabriire bo, ƴamtoore ɗo tawan mo her maajum. Nden nden wa hashrun, ummitineeki bo ummitinte, non non wato wa hashrun, mamatun summa qabrun summa hashrun, munaqashatun, non non wato waɗugo munaqasha, noy yaake ma, noy kaza kaza, noy ɗiɗi takkuɗeeji maako, ɗo bo ɗon, her nyalawmaare darngal ɗo bo ɗon. Wa ahwalun izamu, kuleeli kulniiɗi wato ɗo reeni ɓiɓɓe Aadama, kuleeli kulniiɗi ɗo reeni ɓiɓɓe Aadama. Ni wato ɗo ɗo, ɗum huunde ko hulniinde, kanjum o wi'ata haa ɗo, o wi wa ilayhi turja'un, her Jawmiraawo on so'itoto. Ay wato, idan nden kam, fal yata'arrafu ilayhi, yo ɓe anndu Jawmiraawo, yo ɓe annditi Jawmiraawo Ceniiɗo, kanko on wato huunde pat woni her maako, wato wa ya'budu, ɓe ndewa mo, talaban, ngam ɗaɓɓitaaki, ridahu, yerda maako, non non e teddinki ɓe nyalawmaare darngal. Ɓii Aadama her nyalawmaare darngal be kuuɗe maako laaɓɗe, o warti haa nyalawmaare darngal be wato, kanko o waɗani Jawmiraawo ikhlas, o huwi kuugal ɗo ngam Allah Ceniiɗo, ngam Jawmiraawo warjo mo her maagal, ngam mbarjaari Allah, ngam wato Jawmiraawo hokka mo mbarjaari, wato hokka mo neema Allah ɗum woni aljanna, hisna mo yangada muɗum, o warti be imaanu laaɓɗum, be wato kuuɗe laaɓɗe, ɗe Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ferni ɗum, holli wato ni Jawmiraawo rewrete, on ɗo wato o hisoowo, kanko on wato o Jawmiraawo mantata haa Qur'aani rewu ɗum, mantata ɓe wato ɓiɓɓe Aadama, nuɗɗiniiɓe nden huwi kuuɗe laaɓɗe, ni wato nuɗɗini Jawmiraawo huwi kuuɗe laaɓɗe, kanjum wato o wi'ata haa ɗo, wa ilayhi turja'un. Ay wato ilayhi falyata'arrafu, yo ɓe anndu, falyata'arrafu ilayhi, yo ɓe annditi Jawmiraawo Ceniiɗo kadi, wa ya'budu, ɓe ndewa mo talaban, ngam ɗaɓɓitaaki, ridahu, yerda maako, e non non ngam ɓe heɓa teddungal her nyalawmaare darngal. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo wi, o wi haa ɗo ni: "Wa'buduhu", fakka ngu ɗaɓɓite, "inda Allahi", her Jawmiraawo, "ar-rizqa", risku, "wa'buduhu", ndewe mo, "bil imani bihi", be nuɗɗinki mo, "wa bi rasulihi", be nulaaɗo maako, "wa bi tawhidihi", e woɗɗitinki mo, "washkuru lahu", ngette mo, "ilayhi turja'un", her maako waato so'itotoɗon. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo yecci ɓiɓɓe Adama, finditini ɗum. Ɓii Adama annda o so'itan her Jawmiraawo seniiɗo nyalawmaare darnga, o so'itoto her Jawmiraawo, waato o dara yeeso Jawmiraawo seniiɗo, ngam Jawmiraawo waato hiita hakkunde maako e jeyaaɓe Allah, hiita hakkunde tagle. Ni waato en ngiino hadiisol, waato hadiisol nyaangol saatungol, Jawmiraawo waato hiitan hakkunde ɓiɓɓe Adama, waato goɗɗo toonyino ma her duniya ɗo a waawataa, her nyalawmaare darnga ɗon, on saalata on dilla aljanna, sinaa ko kiita man waɗi. Sey to ɗum waɗi ngam aljanna, yaago nasti aljanna pat, walaa haala toonyannde. A yi'ataa ko goɗɗo a wi'a, "Oo ɗo mettini am ɓernde haa duniya, oo ɗo maayni am haa duniya," ɗo ka pat saali. Haa ton kam waato ɓii Adama waati tan, to waatiti man on saalata. Ni waato to ɗum waatiti ɗo, saala nden dilla aljanna. Waato ni to nasti aljanna, ɗum hawta haa ton ka ɗum ɗo weli. Waato yimɓe ɗo seyi, ɗo jooɗi haa foroy, waato nyawataa, maayataa, waato kala masiibooji ka pat walaa ko heɓata ɓii Adama her aljanna. Ngam maajum ɓii Adama julɗo muuminiijo ko o anndino banni, o ɗo tiiɗi waato rewa Jawmiraawo seniiɗo, o ɗo laɓɓini dewal maako bo, o ɗo waɗa ɗum ngam Jawmiraawo seniiɗo, ngam Jawmiraawo hokka mo mbarjaari dow maajum. Ni on waato ɓii Adama julɗo muuminiijo wonata. Alhamdulillah. Yo, mi wolwani on haala annabo'en 25. Haani ɓii Adama julɗo muuminiijo kam fuu haɓa kadi dursa. To dursay ɗum bo ɗo anndi ɓe kam, ɓe 25. Kanjum kadi ɗum yimaama banni heɓa hoyana ɓiɓɓe Adama. Fa Adamu, Idrisu, wa Nuhu, wa Salihu, wa Hudu, wa Ibrahima, Lutu, Shu'aibuna, wa Yaquba, Ismaila, Ishaqa, Yusufu, wa Musa, wa Haruna, wa Ilyasa, rusuluna, wa Yunusa, Ilyasa, wa Zulkifli, Dawudu, Sulaymanu, Ayyuba, wa Yahya nabiyuna, kaza Zakariya wa Isa Muhammadun, alayhim salamullahi min fadli rabbina. Ɓee ɗo 25. Ɓii Adama haani annda ɗum 25. Waato heɓa annda ɓee ɗo kamɓe on waato annabo'en nulaaɓe, ɓe haani ɓii Adama annda. Nden waato ulul azmi en bo ɗon non njowo, kamɓe bo on ɗo anndi. Jawmiraawo wolwi haa Suratul Ahzab, o wi'ata, "Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa." Ɓee ɗo bo ulul azmi en, kamɓe on ɓuri tilmaago, ɓuri teddaago haa annabo'en Allah nulaaɓe. Minka annabiijo Muhammad, annabi Nuhu, annabi Ibrahima, annabi Musa, e annabi Musa alayhi salatu wassalam. Tayyib, assalamu aleykum, alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم ارزقنا سيدنا إلى ما تحب وترضى، ووفقنا لما فيه الخير والصلاح في ديننا ودنيانا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم وفقنا. Allah yaafo en ko en wonni, Allah wardi en ko en wonni, Allah fonni en e jaɓaneeji, Allah jaɓan en suumayeeji meeɗen, Allah hokku en hayru e de'eende, Allah reenu en reenane. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم ارحمنا برحمتك يا رحيم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا، واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رحيم يا رحمن. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان يا رحيم يا رحمن. اللهم تقبل منا صالح أعمالنا واغفر لنا سيئاتها يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.